Maleifuaga lelei Samoa i lenei taeao fou, le aso toonai mulimuli aso o Iulai 30 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu. Susu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Mae, Pastor Soliga ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Tele Talosaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Talosaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia, aemaise foi le Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia o le Ekalesia Samaria Agalelei ma le faletua, ia aemaise foi le paia o aiga ma tama, o tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga i si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai o le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lana Masiofo. Aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu o e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Le faagaloina le tapuaiga i le aosinasina o si o tatou atunuu. Malo le tapuai, malo foi le fai tatalo. Lau Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le Tosi ia Yasinta, Sailivao ma le faletua ia Peresetene, Aileen Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, Aolele Matapula, Therese Lemusu, Maululelei, Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Telesia Sekolatika, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, Paliitele Moagutu Tia Punaolo Tago, faapea foi tina matua ia Siliua Vaasila, Tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, tina ia Sofia Moipu, Manualii Aso Fa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, Tatiti Moki Siota Mafuta mai Apia i Papaloloa i Vailima, Fetalaiga ia Mati Malagaoma, Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, Pina Tauiliili Tiso, pea foi Tausini ma le faletua ia Upu. Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii. Maria Akiau, good morning Maria. Pea foi Vaitovi Filemoni. Motu Elia, Fatia, Motu Elia, pea foi le afioga ia Fatialofa Pouvi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Susuga ia Vuiniko Lauofo ma le faletua, Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomone Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule Lealofi, malo soifua manuia i lau Susuga Felisi Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga Laufili Arona Faigafa, faletua ma le nofo a alo, o Manu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Fotuamanu, faapea foi Baby Fritton, mafuta mai Hawaii, Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola, Sieni Seloti Ese, faapea foi le afioga ia Tupuola. Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, malo soifua manuia Akenese, faapea foi Faatili Matulino Siamoa, le uso ia Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva Mafa Slade, Rebecca Selave, Taituuga ma Maria S, Julia Moli, foi le afioga ia Manusina Bert Joseph, ia ma le group a Tamahamo, Faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma na galuega faigata i na atunuu. RJS, malo soifua. Loretta Tuigamala ma le aiga alii. Pea foi Moemalo Tanielu Tito ma le uso ia Lua Timu Tito. Malo Timu, pea foi ia Toalima Pope, le susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope. Henry Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, Siitagata Ulugia, pea foi Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua, Faigafa Miss Kay Eneliko, Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa Isaia Paul, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, pea foi Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai. Malo le soifua manuia Feagai. Lofi Posi a Moa Peilua ma le faletua ia Rosita, Tauao Tuao Tuao Aupepe Apelu Seaso ma le faletua. Pepe Siitia Epa, malo le soifua manuia te oe tina matua Pepe. Pea foi le susuga ia Seumalo Fereti Fuga, Toa Niko ma le faletua ia Floriana Siauma Niko, Ala Kurumatunga, faapea foi Afano Jaker. Maluloto Matagi, Gretel Matagi, Tiosa Faatonu Niumata, malo soifua manuia. Malo foi soifua maua maumau salafa. Ia, e pisi au galuega, ia, malo lava le galue malosi. Pea foi tau i ai Leati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, Toatele Viko, faapea foi le faletua ia Sausoo Viko. Matautia Sagala Apelu Seaso, ia, faapea foi le faletua ia Celestina Afa ma le faletua ia Lau Brown, ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faauliuli Tilesa Maka, pea foi le uso ia Tooa Mataio ma le aiga alii Sunrise Tower, pea foi Toesulusulu Gaugataomati ma le faletua ia Faaumu Evile, aemaise foi le mamalu o le atunuu o mafuta mai. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao matagofie. Talitonu ia o le a tatou o i se pese mai le tatou inisinia, ia ona faasolosolo ai foi lea o le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. Yes. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8, Sini Ausetalia. E faafeiloai foi le agaga faaaloalo i le matou au tusitusi i luga o api o foliga ia Sieni Seloti Ese, faafetai mo le faatalofa faaaloalo mai, pea foi Orlando. Morning Maota o Viiga o le Atua, God bless. Foi ia Venise Arieta, Tamapua Faaita, taeao manuia Maota o Viiga o le Atua. Mokesita Lotomau, malo le tauatai i lenei taeao manuia i lua afioga mamalu, manuia le polokalame. Sarai Fili Leapaga, faafetai. Faapea foi Angela Masoe, taeao manuia lau Afioga Toleafoa Maatanoa ma le tausala ia Ainuu le Maota Samoa, viiga o le Atua. God bless you all. Manuia le polokalame i lenei taeao, faafetai. Sarah Fili Leapaga, faafetai. Faafeiloai mai, pea foi Paovale Lafi Leleiga Tagaloa, manuia le polokalame, tou afioga manuia le aso, faapea foi Elitau, faafetai tele. Toa Mataio, good morning Ainuu, Toleafoa, manuia le polokalame. Timu Auvaa Tito, good morning beautiful Tausala, Toleafoa and Michael, Toleafoa. Also, Professor Afualo, good to see you getting better Tausala, tai tele te oe le uso. Elitau, taeao manuia i le mamalu o le Ofisa Faasalalau, malo le faamalosi i lenei taeao fou. Tio Lui, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, malo le soifua manuia i tou afioga. Tala Foalima, good afternoon Princess Ainuu, Toleafoa Mike and Professor, pe a tou feiloai, alofa tele atu from Arizona. Faafetai tele lava Tafa, faamanuia le Atua i lou feagai ai i na atunuu. Sailiga manuia mo aiga. Tiosa Faatonu, Faatonu Numata, taeao manuia i lua afioga lalelei. Leofo, good morning Ainuu, faafetai tele lava. Angela Masoe Ainuu faamolemole, e lua au tusi o tusi o lau brother. Tusi o lau brother in law, ua lelei. Angela Masoe se i uma tatou te, tatou pokalame, ia valaau atu. Susana Misa, malo soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le tausala o le Maota Ainuu, pea le Afioga i le Tufaasina Toleafoa, Engineer ia Mike ma le pokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua, faapea faalogo atu i Niu Sila, faamanuia le Atua i le auaunaga, ia manuia foi le aumau ai i Niu Sila. Susana, Jake Hala, malo soifua, taeao manuia. Paulo Ioane, soifua manuia le Maota o Viiga o le Atua, Afioga Tapaau Faasina ma le Susuga ia Ainuu le tausala o le Maota, tai le Atua ua toe faafoisia lou malosi, maloloina ua tautuaina o si tatou atunuu, faamanuia le Atua i le pokalame i lenei aso, faafetai tele. Feao Taito Swan, soifua manuia i lau Afioga Tausala Ainuu. Lenei taeao faatalofa atu foi i le Afioga Tapaau Faasina Toleafoa, aemaise le pokalame matagofie i lenei taeao. Manuia le faatasi i le Agaga Paia mo oulua ma le pokalame i lenei aso. Alofa atu mo oulua. God bless. Ia manuia foi i lenei taeao, Afioga i le Faletua. Faafetai lava mo mea uma. Faaumu Elive, faatalofa atu i lenei taeao i lau Afioga Ainuu, le tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Talofa atu i le Afioga i Tapaau Faasina Toleafoa faapea Mike, manuia le pokalame i lenei taeao, alofa, alofaaga Toesulusulu Gaugatao Mati Elive mo ma le aiga mo oulua outou uma lava. Faafetai tele Afioga i le Faletua. Ia, o le ofo, have a wonderful weekend Ainuu ma Toleafoa, tai tele lava, manuia foi lou weekend. Tita Tuala, good morning lau Afioga. Ia, o le matou autusitusi lena nei taeao Toleafoa, mafai ona faafeiloai mai tatou polokalame. Ia, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau Afioga foi o le Faauluulu o le Aiga Malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia lau fetalaiga foi Tupailoa, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo soifua manuia Toleafoa. Ia malo foi soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie ua tatou maua mai ai i aso faaopoopo i aso o le tatou ola, agaga maualuga ma le agaga fiafia o le loto, ia o le manatua pea o le fou o le Atua i taeao taitasi. E i ai foi lenei taeao ua tatou toe manatua ai foi o lo o faapena ona soifua, ia faapena foi ona toe tu ma soifua pea lo tatou Alii Faaola ia i tatou, taimi tatou te feala mai faluga malu o le taeao. Ia o le viiga lea e sii i le Atua i aso uma lava. I le agaga maualuga lava, faafetai tele Ainuu, lea foi matau atu foi e sulu le tino, ia ua faasolosolo ina manuia foi lau Afioga e tusa foi ma tulaga o le tatou polokalame, ia na misi ia oe i le mamalu o le atunuu i nai aso foi e lua ua tuanai, ia la foi e malamalama e le o po malae i le silasila i le atunuu, ia sa e talimalo, molimauina foi lava le le maua se malologa. Peitai ane, ia, lea ua tatou toe faatasi, ia foi le viiga i le Atua. Malo le soifua, ae kaukagā aua ke mailuga i le tatou polokalame. Ia, taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Mea sili faafetai i le Atua o lo o faaauauina pea le tautua e mai mai le isi, ia la foi e agalelei le Atua i lau Afioga e faaauau pea le polokalame aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, viia le Alii, ia talitonu o le a tatou o i se tatou pese soo ai lea ma le tatou malu taeao pei ona masani ai. Amen. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8, viiga o le Atua pei ona outou faafofoga mai ai, talaina ai foi le tatou mafutaga i lenei taeao, a o tatou sauni faalogologo i le malu taeao. Manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa. Ia, ou te manatu se taimi ona ou faatalofa atu lea i le matuasega i tupu ma ee ma tamalii foi mafai ona alafai mai i fanuga malu tatou te talatalanoa nei aso. Ia, la manatu ia la tatou tuusao loa po o le tatou polokalame foi o le malu taeao i lenei taeao matagofie. Sa ou nofonofo lava ma tomanatunatu pea i tulaga o lo o i ai ia tatou i lenei vaitaimi. E ui lava i le tele o manatu ma tele foi o tulaga tatou te mafaufauina pea ma tatou agaia mo le agai i luma, ia ae e i ai le manatu maualuga lava i le tatou mafutaga, ia e le faagaloina lava le tapuaiga foi le le tatou Tama Sili i le lagi, le Atua lea o lo o faapena ona faasoa mai ia i tatou, faapena foi ona tuumusu mai Lona Agaga Paia e faapena ona fesoasoani ia i tatou i lea aso ma lea aso. O nofonofo la ma mafaufau pea, ma mafaufau pea, po o le a tulaga o lo o i ai le tatou savaliga, tele foi o taeao, tele foi o taimi tatou te faasoa ai, e faapena lava ona i ai le agaga faamalosiau o le Agaga o le Atua i tatou. E ui lava ina tatou vaivai, ia ae aumai lava e le Atua mafaufauga lelei tatou te mafaufau ai pea. Fesoasoani foi le tatou polokalame, aumai nisi foi o tama ma tina matutua, ia faapena ona faalogologo. Le ala lea e sili ai ona taua le mafaufau, ia tuu lou mafaufau ma lou loto i le Atua, ona faapena ona auina mai ona faamanuiaga e ala i le mafaufau lelei. Amuia se ua i ai le mafaufau lelei, Amuia se faalogologo le upu a le Atua, ia faapena ona taimua ai pea le aiga. E i ai la lenei taeao mafaufau pea i nisi o mea ta te faalogologo ai, mafaufau e ese le maoae foi le aumaiga o ia mea tatou te toe manatu ai. Fai mai le mafaufauga i lenei taeao, aua le ofoina atu lou loto i le Atua ona saili lea mo le loto o le isi e sui tulaga ai. Aua le ofoina lou loto i le Atua ona e saili lea o le loto o se isi tagata e sui tulaga ai. E le manao le Atua e te taalo i se taaloga faapena, ia po o ni auala faapena. O lo o fia silasila le Atua i lou lava loto, ia ma lou lava loto po o le fatu. O le loto e o le fatu lena o le tagata. O le loto e te manuia ai, o le fatu e te ola ai. Aua a pe lou fatu, ua le se ola. Ia a tuu mai la tatou i le loto, e faafetai ai i le Atua. Tele o tatou lea e i ai i le taimi lenei, tatou te olo fua e leai ni tatou loto. Le a nau faamatala ma mafaufau i lea lagona, te mafaufau i le mea o lo o tupu ia i tatou i lenei vaitaimi. O le tele o tatou ua faaaoga loto o isi tagata. Ioe, po ua ave foi lou loto e fai ai mea ae te alu e te ola i loto o isi tagata. E i ai lava le confuse tele o taimi e te mafaufau pe faafefea ona faauiga nei mea. Toe tuutuu i tua le tatou faamatalaga ia Iesu Keriso. O le loto o Iesu Keriso, o le loto o Iesu Keriso, lea na tatou faalogo ai, ioe, aveese lenei ipu ia te au, ae aua le faia lou loto, ae fai lou finagalo. O lo o faamatalaina mai ai i tatou se olaga faigata tafo o lo o tatou i ai, avea ai le alo o le Atua ma tatou o tatou i ai. O lena o lo o faamanatu mai pea i tatou, aua le faia lou loto, ae fai le finagalo. Fai lou finagalo. Ua matuai lagona e tatou Alii Faaola le faigata o le soifuaga tatou te i ai. Ioe, e na te iloa lelei le mea la e manao ai lona tama. Ae ua matua le mafai le tatali le kiga. Le ala foi lena e tatou te mafaufau ai, le a le mea ua tupu? Ia, ua maliu Iesu, ua fai le loto o le Atua, ua fai le finagalo o le Atua. Ia, ana fai le loto o Iesu ae loga e toe tu mai Iesu, a ua fai le loto o le Atua. O le aoaoga tele lena lea e tau mai ai i tatou. Tuu o tatou loto i le Atua. Tuu uma i le Atua. E ui ina tiga ma faigata mea o lo o tutupu, ae tuu i luma o le Atua. Lea na faataitai e Iesu ia i tatou, aua le faia tatou loto, ae fai le finagalo o le Atua. O le a le finagalo o le Atua e fai? Ia ua tatou iloa le finagalo o le Atua, o le fai o le mea sao, fai le amiotonu o le Atua. Tatou toe foi mai lava sina mafaufauga, tatou toe talatala laitiiti i tua se i faamalamalama. E i ai se tala e olaola pea i lau mafaufau, o se tala e sa faamatala e se tasi foi o tamā sa ma te mafuta pea. Fai mai na felelei ifo ia manu foi na le i ao. Ioe. Fai atu loa lea le, le kaukai atu lea le atalii le i lana faga e faga ai le i ao. Ae fai mai le tala o le tamā, aumai ia te au son, aumai. Ia na tanu lava lea o le toeaina, kae, kae, kae le faga. Kae, umi lava lana kai le faga, a o la e felelei ifo lava. Pa! Pa o le faga, fai mai le tala o le toeaina i si ona atalii. Ia, son, lea, ia alu mai. Alu lua ifi. Tilotilo atu ia le tamaitiiti, o la e lele le manu. E le i lavea le faga o le toeaina. Fai mai le tala a le tamaitiiti, Dad, o la e lele le iao e le, e le, e le o pe. Fai mai le toeaina, Son, ale mai, e lele fua ua pe. E faapena le mea lea ua tupu i le tatou vaitaimi lea ua i ai nei. Ua tatou faaaogaina le loto o le isi tagata. Ioe, ua tatou faaaogaina. E lele fua le manu, ua pe. Ae la tilotilo atu lava le tamaitiiti, o la e lele le manu. E le o pau mai foi i lalo. Tatou toe manatu la i tua o le tatou savaliga mai, mai le la tausaga e oo mai lenei tausaga. Ioe, o folafolaga sa fai ma faaseseina ai tatou. O le a falepuipui ia Doctor Sailele Malielegaoi. Ioe, ona o le tele o tatou fanua, ona o le tele o soligatulafono, ona o ana ua uma ia ave i Saina tatou fanua. Le mea sa tatou talanoa mea ia ta talanoa ai, mo le tala faasolopito o le tatou atunuu ma mea na tutupu ia i tatou ma tatou soifuaga. O ia faamatalaga uma na fai, a lea tatou te vaai, O la lava e saunoa mai ia Doctor Sailele Malielegaoi, le Afioga i le Taitai Sili, i luga o televise mai Samoa. O la lava e soifua, o la lava e feofeova'i, e le o falepuipui. Ioe, e faapena le soifuaga lea i tatou. Fai mai le tala a le toeaina, e lele fua A ua pe. O le a le feau na e tau mai ina? O lo o tau mai ina le pepelo o lenei tama. Ioe, pepelo loa pe faapea o le atalii lea na pepelo. Ae pepelo lenei tama. E dina mai atu tama e le i lavea le le iau e lana faga, ae fai alu mai, e le fua pe. Faapena le mea lea ua tupu i le tatou vaitaimi. E tiga ona le falepuipui Tuilaepa, e tiga ona la e feofeoai toeaiina, ua fiu e sue se mea e whina le e kape ai. A la lava e lele le toeaina. O ai la lea na faia ia faamatalaga? O ai na faia ia faamatalaga? E faapena le ata lea o taatia mai tatou, o le toatele o tagata faapena o lo o i ai. Na ona fai lava o faamatalaga, ae leai lava se mea o tupu. Tatou te tilotilo i tua i le savaliga, o le loto la ai lea na e faiina i folafolaga foi sa fai se tasi foi o taitai o le tatou atunuu, po o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le FAST. Tatou vaai i folafolaga sa fai, ioe, tatou vaai i folafolaga sa fai, o le a tuuina atu miliona i tou lima. I lona loto, o le a tuu atu miliona i tou lima. Ioe, e tiga lava la lenei miliona, a la e ola. Pei ia la e miliona, mo mea o le a? Mo mea o le tala e fai, ae le sao. O le loto ia faatauaina lava lenei taeao i tatou, le tatou loto ma le faamaoni. O faamatalaga faapena e faaataata lafoga, pei mai foi lele pei se tala, ae galo ia tatou la e momoli mai le finagalo o le Atua lena. O le loto lava a Iesu, na usitai lava i lona Tama e ui ina faigata. E aumai lea faapea se faaupuga, ua tatou manuia i le a? Ua tatou manuia i le loto o Iesu. Ua toe tu Iesu i lona usitai i lona Tama, fai le finagalo o le Atua. Ua manuia ai le lalolagi, e le na o se atunuu, e le na o Isaraelu, o le lalolagi atoa. Tatou toe manatu la le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ua manuia le tatou atunuu, siitia le tatou atunuu mai le tulaga faiga le pagatia ma le vaivai sa i ai le tamaoaiga. Ua siitia i se a? Ua siitia i le loto o le usitai o Tuilaepa. Ua le tilotilo lava lenei taitai ia te ia ma lana aiga, ma lana fanau, ma lona nuu, ma lona faasinomaga, a ua tilotilo mo le atunuu atoa. Lea ua aeae ai nei Samoa i Faleseu ae sao i Maomalie. Lea ua tatou tutupu mai ai, o le gagu lava a Tuilaepa. O si ana Igilisi lava ma si ona tomai na aoga ai, ave atoa lona loto mo si o tatou atunuu. Ioe, e le i folofolaina e Tuilaepa ni mea le taunuu, po o ia mea na folafola e lenei tama fai mai e lele fua le manu ua pe. E leai, o ona na mafaufauga. Ae tiga ona fai atu le atalii, ae fai mai e lele fua ua pe. Le mea tonu lava na leai tatou i le taimi lenei. Ua faamalosia ai e tatou, aua tatou te taalo le loto. Leaga na faia e le Atua i tatou, ae fai le Atua tuu atu i ai le loto, o le faitalia lena a le tagata. Ia, lea foi na tuu mai e le Atua ia Iesu le loto faitalia. Na filifili e Iesu na te usitai. Tatou tilotilo i le tatou atunuu, ua pagatia le tatou atunuu, ua vevesi le tatou atunuu, ua le fealofani le tatou atunuu, ua malepe le faavae o le tatou atunuu, faaleiloga tulaga tofi o le tatou atunuu, ua le toe mamalu le ao o le Malo o le tatou atunuu, ua leai ni tofiga pei ona masani mai ai tatou tofi mai. Aisea? Ona fai mai, e lele lava le toloa, e lele lava le manu, e lele lava le iao, ua pe? Leai. Faapena ona tatou toe manatunatu, ia alofa, tatou manatunatu o le loto e manuia ai se faamoemoe. O le loto o Tuilaepa ua manuia ai le toatele o tatou, e le o tatou uma lava, toatele o tatou i le tatou atunuu. Tatou te le i manuia i ni faasalalauga a le OLP, tatou te le i manuia se faasalalauga o se polokalame, tatou te le i manuia ni fake pages, nei na tatou manuia ia Doctor Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ma tupu ma ee o le atunuu. E faapena le tatou taaloga, tatou taaalo malamalama. Aua ne i avea e se isi pe gaoi e se isi galuega lelei sa faia e se isi. Ia tatou mafaufau, o le mea lena e le mafai ona gaoi e se isi galuega lelei na fai e se isi. Pau lena o le meaalofa a le Atua e ese lou fiafia i ai. Pe te fiu e faaleaga pai, pe te fiu e fai, e le mafai ona e gaoia ana galuega. Ae pau foi lena o mea e te malaga ma oe pe a valaau mai le Atua, e te alu ma le fua o galuega, o a ni o mea na fai. Lea la tatou te faatepa tatou, ia tatou onosai. Ioe, faatepa tatou, tatou te le i manuia i ni fake pages, tatou te le i manuia i ni tala a le OLP, tatou te le i manuia i ni faamatalaga folafolaga pepelo, na tatou manuia lava. Ona o le a? Ona o le loto, o le loto o Iesu na usitai ai lona Tama, o le loto foi o Tuilaepa na tatou omai ai i Niu Sila. Ia, tautuana, toe mafaufau, toe tilotilo, toe fesili. Aisea mo tatou manuia ai? Aua ne i galo ia te oe, aua ne i faapea ua leaga faa-Samoa foi na le ai ulu ai kuagai kaisi, aua ne i galo ia te outou. Tatou faapena, taaalo lelei, tatou uma lava le tatou aufaalogologo, aveese le ita, ae faalogologo lelei po o le a le feau taua o lo o aumai i lenei taeao mo tatou. Ia manuia le aufafaafofoga, manuia foi le tatou polokalame i lenei aso, ona o le suafa o Iesu. Amene. Angela Masoe, faafetai lau Afioga Toleafoa ma le upu faamalosi i lenei taeao. God bless. Nora Enderman Tauauvea, o lenei e fai atu lava le tapuaiga ma le tatalo e momoli atu ai alofaaga mo le polokalame matagofie. Faafetai, faafetai tele. Alofa atu ma le tapuaiga mai Salt Lake City, Utah. Faafetai lava Nora. Pea foi Laki L. Howard, malo lau Afioga mo le upu o le ola i lenei taeao e tou matauina ai le soifua faaleagaga. Malo le tautua ma oto viiga o le Atua. Manuia le tatou faafofogaaga i le feau o le taeao, manuia le weekend, alofa tele atu lua afioga, ia manuia foi le pisinisi lau Afioga i le Faletua. Faaumu Elive, faamalo i lau Afioga Toleafoa mo le faamalosi au i lenei taeao, faamanuia le Atua. Timu Auvaa Tito Lavid malo mo le upu sao lelei amen. Paulo Ioane amen. Andrew Paea ia o ana fatu Lanumoana e 6. Ryan Avito Tolovaa soifua manuia tou afioga nei aso faamanuia le Atua i polokalame alofa atu manuia le aso manuia foi lou aso uso. Lofi tulouna moni saunoaga Toleafoa O le mananao e faaoo le faasalaga ae leai se agasala. Finagalo o le Atua lena ua feliuai solo ai, fealuai solo ai Tuilaepa ma faailoa i le atunuu o le mea moni e tumau ma e soifua e faavavau. God bless Tuilaepa. O Seumalo, Seumalo Floretifuga, faafetai tele lava Toleafoa mo le malu i lenei taeao, Mavaega Hunt Ahim, faafetai, pea foi Feao Taito Swan, amen. Ia, Toleafoa, faateleina ia matou amen. Faatalofa atu ai foi i le nei taeao. Faafetai foi mo le upu. Upu i lenei taeao, faamalosiau ai pea faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ia, faamanuia le Atua Toleafoa, maua pea le malosi fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua, ia aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ae ou te talitonu, o le a tatou o i se pese, ia liliu mai o le faagasolosologa o le tatou polokalame ma le Afioga foi i le tatou Polofesa pei ona masani ai. Ia e faamaligi mai. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Vaiusu pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia o lenei foi taeao, ia e te fiafia tele e faailoa atu foi, ia lenei taeao, ia le tatou taligamalo i le Aso Toonai ua tea. Ia momoli atu le faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu o e na auai mai i le tatou taligamalo. E i ai foi nisi e le i auai mai, ia ae sa momoli mai lava o latou alofaaga, aemaise le tapuaiga. Ia e le lava upu a ainuu e momoli atu ai le faafetai tele i tupu ma ee o le atunuu, aemaise lava i auauna a le Atua ma nai o latou faletua, sa matou faamaloulou mai, ua matagofie ma lelei mea uma i lea aso, ona sa au faatasi tatou ma le Atua. A na le seanoa le tou faamaloulou mai, ia e le iloa po o ai a fai agai i ai lenei faamoemoe, ae malo faafetai talimalo i le mamalu o le atunuu. Ia, o tatou meaalofa la ia, ia, o lea foi taeao, o lea foi afiafi, ia, e le i i ai se, se, e le i i ai se tonu, e leai se tonu na, na faia, na o le pau lava le mea, ia, o le faatalitali. Ia peitai ane, ia, ua afifio mai le mamalu o le atunuu, ia, ua finagalo e tusitusia tuufaatasi ia le agalelei, ia, lea na mafai ai ona fai faaloaloga o lea aso. E momoli atu ai le faafetai tele, susuga i faafeagaiga ia Reverend Esau, e $500, Pastor Mika Mataia, $300, Pastor Visita Amosa e $200, Onofia Nauma, fetalaiga ia Onofia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy Manaia, e $2,000 ia ma le pusa pisupo Onopouna. Fetalaiga ia Lio Voli Tufuga e $200, Filipina Tiso e $100, Liuliugata le Tofa i le Taulagi e $100, Momoemalo Tito, pea foi le, le faletua ia Luatimu, $300, Lealali Auvaa $200, Siitagata Ulugia e $200, Faletagoai ma le Tausi ia Feao Taito Swan e $200, Papaoalii Paulo Ioane faapea foi Tausi Akenese e $150, Taputoa e $30, foi le, oh, Tapuloa. Se i koe faasao le igoa o le toeaina te ua ita se isi. Tapuloa, ia, pea foi le susuga ia Ierome Mose Kirisome ma le faletua ia Feagai, $150. Alofi Popao Tuu ma le faletua e $100. Ia ona maua ai lea o le tatou tino i tupe tele lava, $4,730. Fa tatou faatamalii e $600 tufatasiga, ia o le pasese e $300, $3,000. Meaalofa mo le Taitai Sili ia Tuilaepa, $500. Ia, fai foi le tatou faaaloalo i auauna a le Atua sa tatou mafuta i lea po e toafa, ia alu ai le $100. O le lafo o le lauga e $100. Ia o lafo o nai toeaiina ia na o i le faatau, ia o lea sa faaleleia uma lava ia tatou. Ia na uma ai lea o le tatou saogatupe na, o le tatou tupe sa faamaopoopo i lena aso. Momoli atu ai le faafetai tele i le mamalu o le atunuu. O nisi la ia o nai meaalofa teutusi sa mafai foi ona tuuina mai i lea aso, o le susuga ia Ierome Mose Kirisome ma le faletua ia Feagai, $500 le la teutusi mo le ala. Pea foi Maumau Salafa e le i auai mai ona o galuega, $200 le teutusi. Tina, o Tina Meafua e le i auai mai ona o gasegase o le Koviti, $500 le teutusi. Paula Band, $300 le teutusi. Pea foi ia Matautia Sagala Apelu ma le faletua, $500 le teutusi. Pea foi Aso Vale Faalavaau, $500 le teutusi. Ia, lea na outou silasila i le ula lea na saunia e le faletua ia Aso Vale, na maua ai lea o le 2500. E momoli foi le faamalo ma le faafetai le agalelei o le atunuu mo Toleafoa ma Ainuu, aua taligamalo pei ona outou silafia, ia o lea lava na api ai nei i le tatou fale ia le tatou Malo e le i avea i se faletalimalo. Ia, o le agelu mai Niu Sila e $500 fesoasoani mai. Faapea foi le agelu mai Sini e $250 le agalelei. Agelu mai Melepone e $500 le agalelei. Agelu mai Sini e $100 le agalelei. Faapea foi le agelu mai Melepone e $200 le agalelei. Ia, o le aofaiga lena o lo outou agalelei ma lo outou alolofa i le tatou taligamalo lea faatoa mavae atu nei. Momoli le faafetai i le mamalu o le atunuu, ia, ona o lo outou maau ma lo outou milomilosia, ia, e ala i le tatou taligamalo. Ia, o le tatou tupe lena lea sa sao, ia, ma tatou meaalofa na na maua, ia faatasi foi ma le anoano o le tamaoaiga o le taumafa. Faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu. Ia faatutumu e le Atua ia mea ua faagaogaoina, ua le gagana foi ia le ia ua uma le atamai o Atio, ia ae ua le ua le ola itiiti le tinā mai Paia. Ua leai ni upu e mafai e Ainuu ona tautala i ai, ua ua outou olooloia, ua outou gapatia, ua ulufia outou aao, outou susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise le laveloa o Samoa potopoto i lea po, aemaise i latou e le i auai mai ae na tapuai mai ona o le tou talimalo. Talitonu foi e le galo ia te au le mavaega foi na faia e Sina ma ua, ua galo ia te au le igoa o le isi toeaina, lea na faapea ai a u mai le tua, ia, a to mai uaga, ia e le o ni uaga, a o ou loimata na. Ia o le tulaga lena sa i ai le tatou Malo i lea po. Ua tulu le tatou Malo ona o le tou agalelei ma le tou alolofa. Faamanuia le Atua, faatutumu mea ua faagaogao ona o le tou maau ma le tou milimilisia ma le tou alolofa i le tatou faigamalo. O le afioga lava i le Hero, ia o le sui lava lena, tatou Taitai Sili ia Tuilaepa e pei ona i ai i lea po. Ia faamanuia tele le Atua i le mamalu o Samoa, aemaise susuga i faafeagaiga ma faletua, ia maua pea le lauga, ia aua le folafolaina o le tala i lelei. Ia, o lea foi ua uma ona ave le tatou tatou mea, tatou resitala e pei ona outou silasila mai i ai i lea po ua uma ona tuulima atu, ae le uma lava le resitala mai o le mamalu o le atunuu. Le aofai o i latou sa resitalaina i lena aso lea ua avatu, 119. Ia o lea foi la ua toe faaopoopo mai, ia o Tuilaepa Faiai e $50, Faletua ia Maugamu e $50, o Pautalo Seualuga mai Brisbane e $50, Maliu mai Lucy mai Brisbane $50, faapea foi Namulauulu Esera e $50. Ia, e le mafai lava ona tuua ia le agalelei o le mamalu o le atunuu, faamaopoopo mai pea o latou resitala o e o lo o fia resitala pea. Ia, o le tala atu lena i le tatou tamaoaiga. O nei lava mea o tupe, ia, e vevesi ai lava so o se i se faigamalo. Ae Toleafoa, talitonu foi pe o le a alu se tatou pese ae tatou o sao i le tatou polofesa. Ia, faamolemole lava NU, ou te iloa ia, e se vaai fa le suafa lena o Maliu fua mai, ai foi le suafa lena faamolemole. Maliu mai, Pautolo Seualuga, ia, ma Lucy, Lucy la, Lucy Pautolo Seualuga, faamolemole. Ia, e faasao ifo le suafa o le lesitala lena. Ia, faafetai lava, NU. Ia, lelei. Ia, faafetai foi i le mamalu o Samoa, lea ua uma ona faatau mai tatou ticket. Tele tatou ticket ia ua uma ona, ona tufa. Le faamoemoe le HRPP, ia, o lea ua, masalo pe na faalauiloa atu e le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, o tatou faailoga, faailoga muamua o le kuata eka i o, o le kuata eka i Aleisa lea e tusi mai ai i i, kuata eka i Aleisa, Samoa. Ia, o le tatou lona lua, tatou faailoga lona lua, 20,000 tālā Samoa. Tolu, 20,000 tālā Samoa. Fā, 15,000 tālā Samoa. Lima, 15,000 tālā Samoa. Ono, 10,000 tālā Samoa. Fitu, 10,000 tālā Samoa. Valu, 5,000 tālā Samoa. Iva, 1,000 tālā Samoa. 10, 1,000 tālā Samoa. 11, 1,000 tālā Samoa. 12, 1,000 tālā Samoa. Tatou ticket, ia o lea ua uma ona faailoa mai, e totogi lava e 5 tālā i le pepa a le atunuu, ia a le tusi la lea, 20 mea ia i totonu, ia ae 100 tālā i le ticket, i le tusi le tasi. Ia e totogi lava i le tālā a le atunuu, 5 tālā i inei i Ausetalia, 5 tālā Niu Sila, 5 tālā Amerika, 5 tālā Samoa, e totogi lava i le tupe a le atunuu. Aua tou te, tou te feita. Ina o lea lava e sao lava le faiga o le lulu latou. Lelei lava le faamaopoopo i le tupe a le atunuu na e te nofo ai, a o le tatou lulu o Samoa e i ai. O lea la ua tupai vailiga mau e 10 ticket. Faapea foi Aso Vale Faalavaau 10 ticket mai Melepone. Mataia Mika, Pastor Mataia Mika, Mataia 10 ticket. Matautia Apelu Seaso mai Brisbane e 2 ticket. Seiuli Faleula Fatialofa, le susuga i Seiuli Faleula Fatialofa, 20 ticket mai Niu Sila. Momoe Malo Tito Luatimu 10 ticket mai nei Ausetalia. Lofi Pope i lua mai Melepone 10 ticket. Tuo Aupepe Setema 2 ticket ua uma ona totogi. Seumanu Matamua ma le Tausi 3 ticket. Faapea foi ma Faatili Siamoa 5 ticket, 5 tusi. Fafagu le Alamisa e 10 ana tusi ua uma foi ona totogi lana $1,000. Se i aumai se pakipaki soli. Le ke faalogologo atu. Maliu, maliu mai Lusi Seualuga ia e 2 la tusi. Ua uma foi na totogi. Maumau Salafa 10 ticket. Pea foi Faatili Tamausu Patolo e 5 ticket ia numera tusi lea ua uma na faafesootai mai. 5 tusi. 5 tusi. Faletua ia Maugamu Tuilaepa e 20 tusi. Mataio Tooa e 3 ana tusi. Pasta Visita e 1 le tusi. Le Afioga ia Gafo Sefulu Pauli Ului e 10 ana tusi. Taumanupepe Tafea Malii Togatuki e 10 ana tusi. Lilo Fotuamanu ia ma Baby Fratton e 4 ana tusi. Ua maua mai le tupe. O lea foi ua uma ona totogi mai, faafetai tele lava mai Amerika. Tai lava Lilo, O Lilo, o Lilo. Lilo Fotuamanu. Ia. O Siifua Toalima Pope e 1 le tusi. Uma totogi mai. Paula Banks e 3 tusi. Uma na totogi mai Paula, tai lava Paula. Julia Moli e 2 tusi mai o Niu Sila. Tai Julia, ia, o tusi. Tuala Malii, Vaiula, Fatialofa e 3 tusi. A 1 le tusi. 1 tusi. Ia ua uma foi ona totogi mai foi le tusi e Tuala Malii. O Mati Malaga o Ma e 3 ana tusi. Angela Masoe e 2 tusi. O Seumalo, Seumalo Toleafoa, Ia. O Seumalo Fereti Fuga, ia mai o i Alaska. I Alaska. Ia o au tusi la ia Seumalo leaga e fai si si mamao o le mea na e te. A inu, le isi mea i ai, le isi mea i tusi a le tinā lea ua faamauina ia te au. Ia lelei. Te, te le manao i lau ana numera i luga. Ia lelei. Ia o tatou tusi na, o tatou tusi na i lenei taeao, ma ta, lea, ma, lea ua uma ona taulia. Momoli ai le faafetai tele i le mamalu o le atunuu, sa foi ma le lagolago i le tatou tusi. Ia, ae ou te talitonu o le a tatou o i se pese, ia, ia taliga mai le Afioga i le Polofesa aua foi lona. I se mea lea tai e tusi e tau faamanatu atu. I. E taua tele le mea lea, te iloa lava ia na, o lo o tatou i luga i le tulaga lea na, tatou tusi ia na, Na lafo tatou pusa i o i Niu Silani ma Melbourne, talitonu lea ua maua tatou tusi na. Ia, o le isi foi tulaga o tatou ia e toalima tatou na avatu a tatou tusi i le aso, aso, le aso Tofi, masalo taunuu atu ananafi i le aso, le aso Faraile. Ia, o isi foi o tatou lea faatoa lafo atu e au ananafi i le aso Faraile, masalo faatoa maua i le aso Gafua. Tatou mai Niu Sila, po o fea lava le itu o le lalolagi, ia na faailoa mai lava i luga o le tatou, ia send atu lava e telefon lau tusi, ia ma totogi atu, ma totogi mai, ia faapena ona faamaumauina uma e NU, talitonu lava e uma lenei vaiaso, se tala faale-mafaufau o lea pe ua 2000 le tatou faatau lea ua i ai i le taimi lenei, lea ua taunuu mai, faafetai tele lava le agalelei, te masalo nei ou te alu e tufa atu tatou tusi o e o lo o nonofo i Sini, Ausetalia nei, tatou Setete nei, ia faigofie ai ona alu atu le taavale a Toleafoa e tufa atu tatou tusi. Talitonu e oo atu lea vaiaso ua oo le tatou faatau i se mea o le 20,000 a le taimi nei, tatou amata le, lea ua 2,000 ma ona tupu le tupe lea ua ia Toleafoa i tatou tusi ia ua aumai faamauina, faapena ona se tala fiafia lea, manaia le tatou amataga, faafetai Ainuu. Malo. Talitonu o le a tatou o i se tatou pese Mike. Yes, tatou pese ia ona soo ai lea ma le tatou polofesa pei ona masani ai. Thank. lena a le Atua na saunia e le aufaipese mai i Paia i Savaii, ma o lea ua tatou faatasi nei ma le Afioga i le Professor Doctor Afualo i lenei taeao matagofie. Talitonu foi lava, ia, o lea ua tatou agai atu ua afa nei le itula e 8, ia tatou i Sini i Ausetalia, ia masalo po ua afa na o le itula e 11 i Samoa. Lenei itula ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Professor mo lenei taeao o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, faafetai. Faatalofa atu i le Maota o Viiga, faatalofa i lau Susuga Toleafoa. Tai lava. Foi le Susuga ia Inu'u, ia ma le tou sa seutolu ma faatalofa aloaia atu foi i Samoa i lau faafogafoga. Po o fea lava o e maua mai ai tatou tatou polokalame, ia e faaauau lava, ia faamalo le soifua laulelei. Ia ua Ia, o lo o mafai lava ona fesoasoani tatou. Ia, o le faatalofa atu lea ia Samoa, ia ae tatou toe feiloai pea ma tatou faatalitali. Malo. Ia, malo foi le soifua ma le lagi ma lau Afioga Professor e te Mike, te fai atu le sound faamolemole Mike. Professor ua maua mai, faamolemole. Ia, ia, lea ua, ia, lea ua maua atu. Ia, malo lava le soifua, ou te iloa lea ua lelei mai le sound o le tatou faatalofa. Ia, ua lenei foi taeao matagofie, ua pepesi lava le flu ia matou nei, Professor. Ia, foi ia, masani ona faatalofa foi le tamaitai i le Maota. Ia, ua liliu mai nei i lau pito, ia, ona ua le mafai ona taofiofi le sau o le flu. Ia, ou te iloa ua tolu nei aso ua lua aso misi le polokalame a le Afioga i le tausala nei. Ia, ou te peitai ane, ia, lea lava ua maua le tatou fesootaiga, ia, tele foi ia le mamalu o le atunuu faapena ona fia faalogologo atu e tusa foi ma tulaga e pei ona masani ai. Ia, foi lea le viiga i le Atua, faafetai tele ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, lea ua e faatalofa mai i lenei taeao. Ia, o le tala lena Professor, e te le i saunoa mai i le tulaga i Samoa, e pei lava e foliga ua toe sau se isi Koviti sole. Tele le au mamai e faifaigaluega, ia ua tau vaai atu nei, pei la ua toe foi foi matou i le faiga o le mask, a, ia sa tatala ae lea ua toe foi. Ae ua ao mai tatou i Samoa lau Afioga Professor? Matou lava nei lea sa mamai muamua, ia pei ua o lea ua maua le malosi. Ia, a o i latou o la e o la e le i maua, o la e faatoa maua, e pei la o i latou na o la e e oo i, la e tigaina, ia aemaise ona o le Iunivesite, aua o la ua toe tatala uma ia aoga foi e lea e mafai ona faafesagai ia le faiaoga ma tamaiti aoga, ia aua ia o le toatele lava la, ia o au lava vasega ia, ia ua tau le ua tau leai ni tama ma teine aoga ua toe maua i le Koviti. Seivagana ai lava le fulu, ia ua la ua faasolosolo manuia, ia ae ou te masalo foi o le mea lena la e tupu mai, aua o la e taamilo lava le faamai, faai'a o le fulu, ia a o le Koviti. Ae sao lelei lava lau Afioga e fai lava si malosi o le fulu. E pei foi o le taimi lea sa ou lavea ai au ua uma uma le Koviti ae soo ma le fulu, ia pei na sili atu ona tigaina le fulu, ai ona ai ona o la ua uma ona fai tui o le Koviti, ia ua le fai se tui o le fulu. Ia pei o le isi lena tulaga, ia o le tulaga lena lea e i ai i Samoa, ia o fuainumera foi lava o lea e alu lava i luga ia i latou e pesia i le faamai o le i le Koviti ma le fulu, ia a o le fuainumera ia o le au maliliu, ia pei o le mea lena lea e tele ai na taumate foi lea ua le iloa ai po o le a po o le a tonu faamatalaga sao i ai, aua e le o i ai lava se suiga tele. Ia pei o le tulaga lena i ai, a o lea lava ua tau i nei e o se taimi ua oti faatauta, ia o se taimi ua la, ia a o lo o lelei lava le tau i Samoa i le lenei vaiaso, ia aemaise foi o lenei aso o le Aso Toonai. Ia, pei o le otooto atu lea i lenei itu o le tatou aiga, ia aemaise lenei matou o lea e taumalae i Samoa. I, malo le saunoa, Professor. A le a ea le isi faamai lea e tau o le monkey pox ea po o le a le tauga o lena faamai po ua oo atu i Samoa po o le a sou silafia i lena faamai ia Professor? O faafofoga E le le i atunuu. E le i oo mai. Ah. I, Ia manatua foi e le i oo mai le faamai nei, ia aua o manatua foi o virus uma. Ah. Oh. Isi uma e tai pei foi ia o le o le virus lea i le flu. Ah, aua o le isi lava masalo aua e fesootai uma le tele o i le vairusi. Ah, ia e pei o le tulaga na i ai aua ona eseese lava ia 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 le malolosi foi lea ia ma foliga ah I, o le virus ah ae ala ona tau faapena ona o le faamai lava ia pei o lea sa tele na vaavaai foi i ai ia fomai i taimi na amatamata ai na maua foi lea pei na faaigoa ai le faaaoga ai le upu lena o le igoa o le manuki ae leai o le aua o lea sa tele sa toe i ai foi lava isi finauga foi lea faapea e sili ai toe sui le igoa. Ah. I, E sui aveese le upu manuki aua e pei ua ia ae ona o le i ai lava le mafuaaga o le mafuaaga tonu lava lena ona o le taimi na faatoa amata ai ona ona malamalama ma maua foi le faapogai na mafua ai ona pepesi ma oo mai le ia le virus lea ia tatou. Ah. I, E aua o le tele lava o virus ia e oo mai ia pei e tele lava mafua mai lava i e le gata o le siosiomaga, ah, siosiomaga le ia, e pei e tele lava mea ola foi. I, E pei o le mea na e faaeteetegata ai lava ia ia mo mea nei o le aemaise lava pe a faapea o se virus le se virus le ia aua e moni foi ia o siama foi ia o le bacteria ah ia e pei o le bacteria aua e ola ah I, so foi o le manu ni o le mea ola ah e ola le it's an organism ah but it's you know it's a micro organism ah e mea ola iti ni foi le ia e le pei la o le virus e manaomia ia se sela foi lele ia po se e manaomia e ola ai ah it needs a living cell to reproduce ia le virus. Ia la faigata la lena aua e oo mai loa la ia tatou ia ona sue loa lea o le o se o se o se o se se cell foi lea e taumafai e pipii ai ia ae faaaoga le ia le totoga ia ma le DNA i totonu e toe fau ai ma faatupu ma faatele ia le aofaiga. Pei o le o lona faigata lena ma o le tulaga foi lena lea lea na mafua ona fesuiai foi le pe faaaoga pe mutate pe variants le ona o le tulaga lena i ai. I, E pei o le i ai a o le talosia ia aua ne i oo mai nei aua o lena ua i ai ia cases i Niu Sila ma Australia. I, Ia ae o le faamai lava lea e i ai o le virus lea o le le o le talosia ia aua ne i oo mai, a o se talitonu lava e oo mai lava. I, E oo mai lava aua o lea ua lea la tatala aua lea e tatala nei lea ua la uma ua uma ia masina ia lea la amata loa lea o Aokuso ia e sau foi le faaeteete ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina I, aemaise lava i latou o lo o gafa ma le puipuiina foi lea o le soifua i le gata o i latou o lea e gasoloai, i latou foi o lea e mafai ona le aumau i inei, i inei ua manatua o le tele lava o tatou le aumau i inei e le i maua i isi faamai nei lava e oo mai. Moni Ma o le lelei. mea foi la lena e tau lava e lelei lava la o le aua o le monkey pox lava ia ia manatua tai pei lava o le tagi susu. I, Manatua foi o le tagi susu na e tele lava ina maua ai ia le tau o le chicken pox. I, Ia, a manatua foi la e tele ina papala foi le ia tino o tamaiti a maua ia ia te le toe maua pe a faapea e te matua e tau eseese atu la e tau fai la se malosi o le monkey pox foi lea ona o le tulaga na i ai le virus e fai ai si ona. malosi a oo foi la ina putaputa ma palati loa e malosi atu loa i le faamai lena lea e tau o le chicken pox. E tele ina maua ai tamaiti laiti. E pei o le tulaga lena ia e talosia ia, talosia ia aua o le a lava. Ia o le ua faigata lenei vaitau o le lalolagi ia ua pei lava o se nuu foi lea, o se tamai nuu ua fesootai uma mea uma, e oo lava aemaise lava le tomai faaonaponei i mo faasalalauga, fesootaiga, ua o le mea lava e tupu i fafo ia iloa atu lava i le taimi lenei. Ia pei o le tulaga la na i ai ua i le faa-Peretania ia, you know, we're living in a globalized village, it's globalization. Ia, o le uiga la e le mafai lava tatou toe o ese mai o a ni faafitauli e tutupu i le isi itu po o luga i matu, i le pole i matu, ia, e aafia uma ai lava ma lalo, aua o tatou lea e tatou te i lalo i lalo o le equator, i le pole i Saute. Ia e faapena, ia aemaise lava la i lenei vaitau, ia lea foi ua faateleina lava le taua lea i Ukraine, ia ma ua taugata lava le tau oloa i inei. Oi, talofa. Ia, taugata lava e oo lava i penisini, ia aua o au ia ou te le faatau. Ia na o le matou aiga e alu fai faatau, ia sau lava le matou aiga ma faamatala mai i le tau la ua i ai, i le taugata, ia e faafefea o la e maua nai fesoasoani mo matou ia. A o le toatele o nai aiga foi lea o lea e faalagolago i le tamaoaiga lea mai ia outou lea i fafo, ia pei o le tulaga lena e i ai. Pei o le pei o le mea foi lena lea e fautuaina ai foi le mamalu o le atunuu ina ia amata ona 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 galueaiina ia laufanua, ia tuamaota ma tualaoa o la e maua ai se isi fesoasoani aemaise lava taumafa ina ia aua ne i. Aua o lenei lava e o lea lava e vaavaai atu lava i le taua lea i Ukraine, ua tau oo lava i le tulaga foi lea ua vaai atu pei ina i ai se suiga foi lea, ia, e ua manatua loa, ia a oo loa ina vaai atu Rusia ua o le a afaina lona ia ia lona siosiomaga ma ia ona faaaoga loa lea mea tau faaniukilia la i ai, a o se mea sili lea lena ona ona pole i ai. Aua a tupu loa le mea lena, ia e aafia uma aua e tele foi mea tau faaniukilia la e i ai ia Amerika ma ma le ma le sisifo a ma Europa ia e faapea ia ona lona uiga ia ua ua faatafuna tatou aua e leai se tatou mea e fai. O la e ua mafatua mai, mafatua le aulimatua la i o, ia ange foi Mai e tatou. Ia, lei ma mafatua ia a o lea ua tatou te afaina uma atu ai. Ia pei o le tulaga lena e i ai. Malo. Malo saunoa i lau Afioga i le Professor. Pei o tulaga na na fesili atu ai po o le a le lelei le taunuu mai o lea faamai. Ia na pei ona faaigoa le faamai o le o le monkey ae faapea o tatou na tatou tutupu mai monkey. Ah, kolila. Ia vaega le faafofogaaga a le atunuu. Ia manatua foi ia ona o le ia o i latou lava ia i lalo o le saienisi o la ua latou faaaogaina ia aoaoga a Charles Darwin. Manatua foi o le Charles Darwin lea o ia lava lea pei ona sisisiga lea ma suesuega lea e mafua uma mai ai mea nei o le o le faatulagaina foi lea o tatou e e tausoga e tusa e laina mai ma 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 AIDS ia ma manukī ma faasolo mai ia a o le upu moni lava ia e le moni ia faamatalaga. Ona o le tele ia o o o mea e fesiligia ai ia lenei mau le evolution. Le mau lenei o le evolution ia pei e le faaaogaina e le talitonu latou i le i le i le foafoaga lea na fau e le Atua e ala i le i le upu i le upu a le Atua. Ia lea na lea na foafoa uma ai ia ma le ola i mea uma lava. Ia e le faapena la le latou talitonuga ia. Ia ae ou te talitonu au ia ia e lea lava e aua o le isi lena mea e taua ai foi ia tatou polokalame. Ia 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 faamanatu atu pea i Samoa aua ua ola aoaoina aemaise le toatele. O le o le sailiga ia o le poto poto salalau ia aemaise foi o le o le atamai lea o le meaalofa a le Atua. Ia aua ne i ne i ne i avea ma se ma se faatosina foi lea e limataitaiina sese ai ia le tama ma le teine. Aua o le moni lava le mea lea o lea ua tulai mai. Ua tele naua le ma ia ia faamatalaga ma le ma le poto ma le malamalama. Ia ua ua oo lava i le tulaga lena ua pei ua le ua ua taumamao ese mai ma le faatuatuaga. Moi lelei. Ua galo foi le le alofa o le Atua lea e folafola mai i le foafoaga aemaise ia o le o Lana Afioga. Ia a o le a o lou talitonuga ia, aemaise foi ou te faamanatu pea i tama ma teine ou te aoaoina, ia ia avea le le poto salalau lea ua malamalama ai ma maua e latou e ala i aoaoga faaonaponei e e malamalama ai i le matautia ma le o le o le silisili ese aemaise o lana foafoaga. You know, what we have achieved, the knowledge that we learned, you know, that will enable us to understand God's creation in all of its glory. Yeah. Mea nei e mafai ai ona tatou malamalama i le matautia ma le mamalu o le Atua. Tala foi, aua o au lava ia e pei o le mea lena e se, e maniti foi lea loto tino pe a pe a ou faitau i suesuega ma mea ua maua, ma le poto ua oo i ai. Ia ona ou toe mafaufau lava lea i le Atua ma lona alofa, Moi lelei. I le alofa tunoa o le Atua lea mo tatou. Moi lelei. Ia ua o le olaga nei ia, ia manatua foi ia, o le ola ia o le ola a le Atua, e le fesiligina e mea, aua o le eseesega lena ma ia Darwin i le evolution. Ona o le latou talitonuga ia, ia, pei na amata mai ia, ia, ia le ola, o le ola foi lea i le eleele na amata mai i mo mea o single cells, tai pei o mea single cells, tai pei o mosefasaiga ia o mea ola ia e taitasi o latou i o latou sela. Ia, e tai pei la lea lavea ai ia mo mea o mo alualu, mo se faataitaiga na ia vaega alualu, o alupa, mea uma na. Ia ona o le tele lava o tausaga ia ua avea ma fesuiai foi lea, ia ona tailua laia ma tuputupu. Ia ona avea loa lea ma se ma se manu foi lea po o se mea ola ua tele le ua tele ia le ia cells le multicellular. Ae le faapena le, e le moni lena, ona o le i lalo lava ia o suesuega ma le mea lea ua malamalama ai, o le tagata ola ia ma mea ola e oo i le siosiomaga, e matua matautia le tele o le poto lea e i ai i totonu ma le atamai, na fuafua ai, na faufau ai mea nei, the architectural design, lea i totonu. Ia aua o la ua mautinoa lava e saienitisi, e le mafai, e le i tuputupu lava, e le i tupu fua faapea, e i ai le, e i ai le poto sili atu ma le malamalama e sili atu, sa na ia tuufaatasia uma ma foafoa lea i le tagata ma mea ola uma ma le, ma le siosiomaga lea tatou te i ai. E le gata la o le o paneta ia tatou te i ai i le tulaga lea tatou te i ai i le tatou le lalolagi ma le atulaulau, the galaxy, ia a o lea foi ua tatou ua oo atu i tua atu o le o le atulaulau lea i tatou isi galaxies la i ai, i le suesue ma malamalama ai, ia e matautia foi ia tana tapue mai la e le vaa lena o le Hope, ua oo ua oo i tua atu, e matautia atu foi e o le o le o le mamalu ma le malamalama o le Atua, ia matua le ia e tele a o latou uma la e suesue na nonofo lava, ia e fai lava e faaali lava manatu o le tagata e i ai, a o le upu moni lava ia, o le foafoaga nei, manatua foi o mea nei lea sa sa aafia ai ia fai Salamo, ia Tavita, ua tala mai le lagi le mamalu o le Atua. Moi lelei. Ia faaalia foi i le vanimonimo ia le lona filemu, e tautau atu mai le aso i le aso ma lona faamaoni. Moi lelei. You know, the heaven declares the glory of God. E ese le moni o nei mea. Kua i le ua ua oo nei suesuega ma mea uma. Ia, a o le upu moni lava o le tulaga na i ai. Ia, e faafetai ai foi, ia, aemaise o le tatou polokalame, tatou aua tatou te fiu e taulogologo. Moi lelei. Tau atu le mamalu lea o le Atua, le alofa tunoa lea o le Atua, a le nofoalii, le alofa tunoa. Moi lelei. Ona o le taua foi o le tatou talanoa. Ia, o le sa ou fai, sa ou faitau i le Aemaise aua o le vaiaso, vaiaso na tea nei, lea sa fai ai le isi tuuga foi lea, matua la e faasolo lava mo mea o le tuuga foi lea le athletics a. Le savili foi ia lea e faasolosolo lava i atunuu foi ia, aemaise la o Europa. E matautia ia o le molimau a le teine na e, masalo foi po ua e silafia le teine e igoa ia o Sydney, a. Sydney McLaughlin, a. Ia manatua foi lau tusitala i lenei vaitaimi, pei a tau atu ia, ia, ia lou faatuatua foi lele pei e tau, a. You know, e sevagana tusitala ia o la e, o la e i ai le agaga o le Atua ma e latou te o e folafola le talalelei, a o le tele o le au tusitala lea e i ai, ia ua matua, it's very secular, a. Ia, a o le, le, le taimi muamua lea tusa i totonu o 10, 12, 13 masina, ua faalua ona tatae e le teine lea ia le, le matatia foi lea i le tuuga foi le 400 ae te oso i luga o le pa, a, le, le 400 meters hurdle. E tautia le interview o le teine na fai i le, ina ua fesiligia ia ae, ae, ae fai mai le molimau o le teine. A, e fai mai la le molimau, ae faaaoga mai la e sii mai le tusi o le Eperu. A, le Eperu o lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 16. A, e masalo foi o faafogafoga mai ia le toatele ia Moa ia vaavaai ai, e matautia ia lenei molimau a, you know, Hebrew a. Na i totonu o le Hebrew 4, verse 16. A, i le molimau la le teine le le tupu i le, i le, i le aua o matatia nei, tai fia tausaga a, a lea ua tatae e le teine. A, o le tulaga la na i ai, ia a o le, a o le Eperu la na e fa o lona fuaiupu 16, ia e faapea foi lea lona, e foi lea, we should, we should only go to the throne of, we should only go to the throne of mercy, you know, to obtain grace and receive, to obtain grace and receive, to obtain mercy. We should go boldly to the throne of grace to obtain grace and receive, to obtain grace, sorry, mercy and receive grace so that we can get the help, so that it helps us in time of need. E se manaia lenei, E sau ona tatou o ma le loto tele i le nofoalii o le alofa tunoa. E alofagia ai e ia i tatou, ia ma tatou maua ai le alofa tunoa lea e fai ma fesoasoani ia i tatou i taimi uma tatou te manaomia ai. O le tusi lena sa tau e le teine, a, sa fai mai e le teine foi lea o la ua tauloto lava. Pau lava lena o le mea sa mafaufau i ai, ia matautia lava la, you know, when you take your problems and everything to the throne of grace, you will be, you will actually be given mercy, and then God will also give you the grace to become a helper to you, to help you out. Lea la na tusa lona ia molimau, i le alofa tunoa lea, i le nofoalii, i le alofa tunoa lea i nofoalii e le Atua. Ia Iesu Keriso. Lea la ua mafai ai ona tatae ia matatia nei ua lea, e matuai ese lava le mea lea ua i ai. I le saoa mai luga i le ua i lalo i le 50, 50 sekone tamoe foi lea i le 400 ia mita lea. Ia ta te nofonofo lava ma ou mafaufau. Tonu foi aoga ia le tatou polokalame mo so o ai lava e maua a faafogafoga mai. O se mau ese le taua o lenei mau, le mau lea le Eperu. You know, Hebrew 4 verse 16, Eperu 4 lona fuaiupu e 16. E taumatauina ai foi ia oe i taimi uma lava a o a ni faafitauli mea ia te oe, e te ave i le, te alu ma le loto, ma le loto tele a i le nofoalii o le alofa tunoa. Ia ona alofaina lea ia o oe e le Atua i Iesu Keriso. Ia ona auina mai lea lona, mai lea o le alofa tunoa lea e fesoasoani ia te oe i taimi e te manaomia ai. So that grace. I o lau fau o saunoa lau Afioga i le Professor. Lea la faitauina atu le Epelu e 4 lona fuaiupu le 16 pe le talatalanoa ai. O le mea lea ia tatou faalatalata atu ai ma le loto tele le nofoalii o le alofa tunoa, ina ia alofaina ai o i tatou ia maua ai foi le alofa tunoa e fesoasoani mai ai i ona aso e tatau ai. Ioe, na. E ese le matautia o le. Ia, aua e moni foi a, e manatua foi e o le Tusi Paia, a, ia, ua oo foi ua ou te i, a, ua ou te faitau lava foi lea, a ua, ua, ua ou faalogo i le tautinoga, a, i le molimau o lenei teine, a, i le alofa lea, le alofa tunoa lea o le Atua, le nofoalii o le alofa tunoa, a. No, e tele ia, ia, o le mea la, o au ia, o le, ua ou nofonofo lava ma ou mafaufau pea i ai i taimi uma, a. Mafaufau pea i ai i le Afioga lea a le Atua i le peu lea e fa. A o le, e te tautino atu foi, tele ia o mo mea o foi lea o faafitauli foi na feagai ma au, aemaise foi i lenei vaiaso, ona e tele ia o galuega. Ia, aemaise foi a la ia o ananafi sa lea na e ave i totonu ia le isi pepa, o suesuega foi o pepa e uma ona faasalalau lea le tau o le peer reviewed. A o au la na ou peer review ina. Ia, na aumai lava la, logo mai au e le journal pe ou te avanoa ia na ou talia la ia. A ua oo i le taimi ua latalata, ia ua uma ona ou faitau, toe faitau, toe faitau. Ia ua ou faapea, ola, tele le galuega, ae ou maua loa le tautinoga lea, le molimau lea a lenei teine. Ia, o le Afioga lea le Atua sa ou pei e taula i ai ia. Ae na oo loa lea ananafi, ia na matuai ou saofai lelei lava, toe, ia, le i umi lava ua uma lea na fai, ua fai ma fiafia, ia ave loa lau lipoti, ave loa lau lipoti i le faauluuluga le, ia le komiti foi o latou e faasalalauina aua e ave e faasala foi, it's a published journal, a. Ia, ua, ia, e ua filemu lou mafaufau, a. Filemu, ia, e toa foi nisi faafitauli, io, pei o se toomaga lea, e moni lava e tele isi, a, noanoa'i afioga a le Atua, ae ese matautia o lenei molimau, a, you know, the testimony a lenei tamaitai, ona o matautia nei e matuai na o le tagata e i ai le malosiaga i tua atu o le tagata ola e faina. Ia, a lea ua tatou iloa lelei ai le tautinoga a Sydney McLaughlin, ia, o le tuu atu lava i le nofoalii o le alofa tunoa o le Atua lea na maua uma mai ai ia faamanuiaga lea ma avatu ia te ia le malosiaga lea e mafai ai ona tatae ia nei matatia fou. Ia, o se molimau foi lea mo tatou. Pei o le fesoasoani atu lena, aua ona pei ua ou talanoa faalauaitele faapea ona o le saua ia o le tatou o le maota o viiga ma le galuega ma le upu taulogologo. Malo lava le saunoa lau Afioga Professor. Ia, e talitonu lava ia le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia o se feau taua foi lea mo i tatou, pe tilotilo lava se faauigaga latalata mai pei ona e faamaninoina foi, ia e faapena ona faamaua ai foi ia taumafa faaleagaga ma taumafa o le mafaufau i tama ma tina matua o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame lau Afioga Professor. Lona uiga a e manao loa e kakae se matatia, ia faalatalata loa le alofa tunoa o le Atua. E leai lava se isi mea, e leai lava se isi mea Professor, o lea lava i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ia, amuia foi lenei tamaitai, ia, lea na te alu faatasi ma faalatalata, ia, faalatalata i le alofa tunoa o le nofoalii o le Alii. Ia faapena ona aumai e le Alii lona nofoalii e faamaualaloina lona tulaga i faaga o taaloga, so o se mea lava. Pe faafetai tele lava Professor, po o le a lava le ituaiga tagata e te i ai, faafetai lava mo le manatu, ia aemaise foi o le mafaufauga fena le tofa manino e te tufa mai ai ia te matou, ia ua maua foi sia ai faaleagaga aemaise foi le ai faalemafaufau Ia, o lo o faafofoga atu le toatele o matou, ia e fia o atu e tata'i le matatia, ae le iloa pe faafefea. Ia, lea ua saunoa lau Afioga Professor e faamanatu mai, ia tusa o tulaga o tuvina o fai ma tamaitai, ae fia logo atu e te fia sili ma e fia tautaua, ia, o le faalatalata lea o le alofa tunoa o le Nofoalii o le Alii. Faafetai tele lava mo le aoga foi lau fesili atu ua maua mai foi se mea aoga a le matou vasega, ia, aemaise foi le au faafofoga mo matou o lo o sailiili. Ia, o nisi o matou, ia, o lea lava ua ua leva lava ona nofo i ai le upu a le Atua malamalama, ia, ma matou ia le tau sailiili Professor, faafetai tele lava, ia, aemaise lava Toleafoa le tautala. Ia, lea ua tatou foi atu i le tulaga lea ua i ai Professor, faamolemole lava. O lea ua ta vaai ua amata ona savavali le faigamalo a le FAST. E i ai le upu foi lena le savavali ma Iesu. A. Ia, lea ou te vaai atu i tagata ia e savavali ma le FAST. A. Ia, o la e savali atu foi ma le isi toeaina foi lele na alu puepue ana video. O le taua o le manaia lau fesili aua masalo lea ua o la ua fai foi la suegatupe i FAST i Tutuila. Ae manatua foi o le molimau lea Sydney McLaughlin i le Eperu e 4, a o lona fuaiupu 16. Afai la e moni faamaoni ia le Vaega Faaupufai, pau lea o le sulufaiga. Pau lea o le sulufaiga, ia o ma le loto tetele i le Nofoalii o le alofa tunoa, e alofaina ai e le Atua, ia ma auina mai ai lona alofa tunoa lea e fesoasoani i taimi e manaomia ai. O le tali lea o le mea la e fai. O le tali lea, ma e tatala, e faapena foi, atonu foi o le fesoasoani foi lea i le i i nai o tatou uso ia Lealailepule, ia aemaise foi le afioga i le i le tama matua Taitai Sili Tuilaepa. O le tali lea o le faafitauli. E tatala mai faamanuiaga mo mea uma lava. Ia na aua le na aua le popole, ia leaga la ou te vaavaai atu, pei e ese lava le mea la e tulai mai. Ia la talosia ia, talosia ia ia taulu taulu ae ae aumai foi ae ae manuia ma taunuu se taunuuga lelei. Ia i nei mea faapena maua foi ia, o a foi ni aoaoga mo latou. Ia aua o le o le ua lagalaga foi manatu ia ona o le atunuu, ia ona o le latou suagatupe. Ia e manatua foi e i ai le e i ai le taimi foi lea e le feiloai ai ia ia Tutuila ma ia Faigamalo Tutuila ma tatou, e masani lava ona fai i le vaitaimi o Tuilaepa foi ia le Susuga Tuilaepa. Ia o le mea la lea ou te malamalama au i ai aua o le taimi na ou faipule ai, ia e o lava pe pe o la e la a faapea o o la e la a Tutuila lea la lea la talimalo, ia e o lava na o na o le Kapeneta. O ia ma e tatau foi ona o ma e tele ina o ma ma taitai foi ia o Faauluuluga o Matagaluega ona o le ona o le o le mafutaga lea ia ma le feagaiga lea e fesootai. Ia pei o se mafutaga e le gata faale-uso foi lea aua o tatou lava e tasi, a o i lea e faataoto atu ai ni ia ia mafutaga foi ia e fesootai ai mo mea o pisinisi ma atinae mo le manuia o o o Tutuila ma Manua ma tatou. Ia e o lava la, e le sole, e leai nisi e sole o ai fua, ia ae ona o lea ua vaavaai atu au ia ua ese foi. Ia talosia ia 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 aua o la ua latou faaaogaina foi e faaauau ai ia ia suesuegatupe mo le mo le Vaega Faaupufai. A o le tatalo lava ia talosia ia aua ne i nini faatasi atua ma ma nisi vaega foi ia o le o le faamoemoe aemaise lava o o le tupe a le tamaoaiga o le atunuu. Aua o mea na ia e le tatau ona faia. E le tatau ona ona tupu a o a uma le talanoaga ia mea uma, ia a o nisi mea i tua atu, ia o le latou na ia aiatatau foi lea e saili ai ma ma sue se latou tupe, a o lea ua avatua le tali, a o le Eperu e 4, o lona fuaiupu 16. Ia avatu le maota viiga le ia le Atua, i tali le Faafetai lava Professor. Ia, atonu o la e faafofoga mai o la e savavali, ia, savavali lelei i le nofoalii o le alofa o le Atua. Ioe. O le ala ona fai atu foi se faamatalaga, ona o lea foi ua maua mai lipoti faasala atu a le matou vasega, a, le vasega a tatou i lenei taimi. Fai mai o lea na ta'i mai le sua o le O Le Ao o le Malo e $10,000 ea pe a, Ia ae ta'i mai le sua o le le taitai o tatou atunuu, e pe half price ea le mea. O le a le outou fitaga, a, faapea, o lo o mau pea le mamalu o le atunuu, a, e po o le a lava, po o le a le malosi i fea, e le suia ai lava ia le faavae o le tatou atunuu, o le ao o le Malo. Ia, faamalo le tofamamao i tatou uso mai Sasae o lo o faapena ona mau pea le toovae. Ia, o le a lava iloa le sagatonu lava le mea e tagata e ave i le faaaloalo. Ia, faafetai tele lava le avatu i o i le tatou motu i Sasae, ia o lo o faapena ona faataua e latou ia le faavae ma tulaga faapena o si o tatou Malo i Sisifo, i po o tatou foi le Malo o Samoa. Ia, o lo o faapena ona mau lelei le toovae i le motu mai Sasae, mai i taimi faaaloaloga. Ua lava lea ou te talitonu ai, o lo o talitonu Amerika Samoa ia le lelei o le tatou faigamalo, ia, ma le faavae o le tatou atunuu. Ia, peitai ane, ia, ua leva ua faaleaogaina le tatou malu o le Malo pei ua se mea foi lena le a manao e faaaoga, faaaoga, a le manao e faaaoga, faaaoga. Ia, lea atu Tutuila, o lea lava e iloa lelei e tupu ma ee o le atunuu ia le mea e tatau ona fai. Manaia le faalogologo atu i tala, pau la le mea lena e tau seu laitiiti ai, Ailoga o malamalama Tutuila o lea e atu ai ma tagata ia sili ona faaletonuga. A. Ioe. Ia, o le foi e se tasi foi o matou sui foi na alu atu i nei, fea mai e fia auai foi le, ia, a te fai atu Professor o tagata sili ia ona matua malumaluia suafa le le faamaoni i totonu o sili i Ausetalia. Ia, ae soia ia, ioe, atonu e aoga foi le savali i o e te i foi ua tilotilo mai Amerika Samoa i ai, ia fai mai se latou fuafuaga. Ia, fia saunoa i le tulaga lea Professor le Ia, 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 saunoa mai. O le, o le taua, o le, o le taua foi o le mataupu, aemaise foi o faaaloaloga o le Ao o le Malo, le, la e lava e agatonu lava, a, e manino ai. A o le, o le, e aoga foi avea lenei avanoa e, e avatu ai foi ia se, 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 se manatu foi lea, aemaise o se, o se lagona faafetai ona o lea ua toe tofia ia, a, ia lana afioga i le, i le Tuiaana, a, lea ua toe faaauau le isi 5 tausaga. Faafetai lava viia le Alii, faafetai Professor. Faafetai mo le mea. Ou te fiafia, aua sa i ai lava le lagona foi sa tau polepole ia pe te i ua ua sui e latou. Ia a leai, atonu o la ua ulufia e le agaga o le Alii le mea sao ma le mea e tatau ona fai, e tatau lava ona toe faaauau pea le toeaina. Ia lana afioga i le Tuiaana. Ia pei o le isi lena lagona ia te au ia na ou lagona ai lou fiafia ma lou faafetai i le Atua, ia ona o le toe tofia o le o lana afioga i le Tama Aiga. Faafetai lava. Pei o le isi lena mea ua pau ia te au i le mo lenei 5 tausaga. I. Ia, malo. Pei o le, o le, o le mea lena e i ai, e leai lava se isi na, na mafaufauina e mafai ona latou faia. E lea na ou faamatalaina i le matou mafaufauga faaleagaga foi nei, le, le a foi lena le, le, le tama, le tama ma lona talii lea na alu o e fagafaga manu, lea na felelei ifo i luga manu ae fai mai le toeaina i lona talii, Mai le faga. E ka loa le faapa le faga, faga a le toeaina, fai mai loa, ia, alu loa ua pau mai lalo loa. Ae fai mai le atalii i le toeaina, tama, o la lava e lele le manu e le i lavea. A, e fai mai le toeaina, aua le popole, e lele fua ua pe. Ia, pei o le tulaga lena na ou faamatala, a, i nei faamatalaga fai mai ua, E o atu loa i tolu faapuipui le afioga i le Taitai Sili atu le EPA. Ia, o la lava, o la lava e fefeloai le afioga i le Taitai Sili, a la fai mai o la e faapuipui. E faapena le agaga o lo o i ai, ae pei o le matua foi se manatu ona o le faafetai foi i le tatou motu i Sasae. Ia, faafetai tele lava le lototele ma le tutū i luga le faavae faapena ona manaia ia o lagona faalogologo atu ai. Pau lava le mea ia tau seu laitiiti ai, ona o lea ua atu foi ma manu lilii ia na e taua, ia ona form up mai foi se mea faaletonu, ia talosia ia una masao o ne i foi mai. A ua pei o lea ua faaaoga e le, e le vaega lea le, le fono na masani ai tatou ma Tutuila, pei ua avatu ai loa ma le latou, a. Ioe, e tau, e tau lava ona, ona toe seu silasila, a. O foi sau le, le manu ae tatau ona e tagai i le galu, i mea faapea. E i ai lava taimi ia, ia ona o la ua o latou loa ua tulai mai foi, ia, o se tuualalo ia, ia ae pei o mea faapena ua lagalaga ai foi manatu ma o le toatele, ia ae pule lava latou. A o le taua o le mea lea e tulai mai, ia, e mo le agai i luma, aua e mo le agai i luma, aua e pei lava ona ou fai atu, e le afaina pe a faapea, ia, ia aua lava ne i pisipisia ai le, ia le agaga o le latou foi ia faamoemoe saili ia seleni mo le Vaega Faaupufai, ona ua faaaoga atu ai ma ni tupe la, ma le ma ni tupe a le atunuu. E le tau tasi le mea lena. Pei o le agaga lena lea e i ai. Ia, a o le tulaga la ia pei pei o le upu lea faa-Peretania, you know, you kill two birds with one stone. Ae e tau foi lava ona faaeteete aua e lua ia manu lea la e manao e pue mai foi lele e faaaoga e faaaoga ai ia ni auupega se lua foi lea, ia ae uma ifoga e le maua. Ia pei o le o le o le ala o le aoga lena o le o le tatou tilotilo foi i ai, aua o le fesoasoani ai ia ma tuualalo mo latou. Ia, malo, ona o le pese foi lea a tatou lea sa usu foi a le Pati le Maria, a, fai mai o Samoa i Sisifo, a, le faapea fai mai foi o Samoa i Sisifo, e mativa, ia a oe lava ua e faaleagaina. Ia, ou te manatu, pei ua toe fafagu mai i ia le malaga lea a le FAST, a, pe ua toe atu i o, ia, e talosia, ioe, tatou ia, e ua tatou i le vaitaimi o le tamaoaiga ma le atamai, e le toe foi tatou i tua, ia peitai, ia lea ua sulu atu i o, ia a o le pese lena sa faapena foi ona vevesi ai tatou i lena vaitaimi, ua laulau ai foi le tatou mativa i lena vaitaimi, a, ia, finale, ia, talosia la, aua e, o le mea moni lava ma le faamaoni, Professor, ia, talosia pe a faapea o se tupe mai i le paketi, ae le o se tupe mo le Vaega Faaupufai ia latou ae faaaoga ia le tulaga lea e, a, e saili ai le malosi. Pei o le mea lena e ta te tau faanoanoa ai pe a faapea o se tulaga faapena o le alia'i mai, mea ane te i ua faaaoga le, faaaoga le, le fono lea a tatou ma, ma, ma tupu ma ee o le atunuu i le tatou motu i Sasae, e faaauala atu ai se mea nai le vaega pati lea o le FAST le iloa o lea tatou lea tatou te tu i le faaletonu i le taimi lenei. Talia, e pei o pei o le o le o le lagona na ia e talosia ia. Talosia ia e e tonu foi e le o i ai tu valea ia latou aua e faaeteete lava i mea nei. E faaeteete aua e sau aso e alu aso. Ia o le gagana ia o oe nei, o oe nei a o au a taeao. E le mafai la ona e tau lava la ona faaeteete foi aemaise ia o lea ua see lava le sa ia o latou ia mo mo le mo lenei paeaiga ia ae tatau ona faa o le faatino ma folau i se i se i se vasa foi lea e mafai ona pue ai se ala matagi e e taunuu ai le le sa o le o le o le atunuu aemaise lava la le i nuu lelei. Ina ia mautinoa ua faigofie mo le agai i luma, aua o le matuai tele o le luitau aemaise lava pei ona ou fai atu, fai o le taugata o le tau oloa ma mea uma, ia o le, e le uma lava le tele o faafitauli. O le tele ia o le au maliliu lea e i ai, nai a tatou matua. E matou talanoa foi ma nai isi foi lava Minisita sa o le faigamalo lea sa i ai, ia, ia o le latou foi na ia molimau i o latou itumalo. E le masani ai le mea lea o le, o le tailua, taitolu maliu, ae toatele lava o le aumatutua. Ia, ua, la ua tatou malamalama i ai i tulaga lea e taoto mai ai. Ia, o le, o le aotelega lena o ni manatu foi mo lenei taimi. Malo. I le vaiaso nei a lea ua tea atu Professor, sa i ai se tasi o, o finale o, sa i ai se tasi o, o tamaitai i luga o le tatou vasega, i luga o le YouTube channel, a, ma nei tamaitai e, e alaala o ia i Amerika. Ia, o le tamaitai la o Tuifasina Betina Tauvao, po o Becky Tauvao, sa masani ona fai mai ona komeni i luga o le tatou vasega ma tele foi ona faasoa mai luga ma ou fesili atu ai lau Afioga. Ia, ae peitai ina ua tea i le vaiaso lea, ua fai mai lana video. Fai mai la le video Tuifasina, tulou lava le suafa, le paia maualuga i le aiga. O le video lea a Tuifasina Petina Tauvaoa na fai mai, faapea, o lo o tetee atu i le susuga ia Laauli. O lo o tetee atu i le susuga. A o le mea lea na fai lau faamatalaga, ona o ia o le, o le luga o le tatou vasega. E masani lava na, o tele foi o ana fesili mai ia te au, e tele ina faaleo atu i luga o le tatou polokalame i lau Afioga i le Professor. Ae ua ou te i lava ai ua sau le video, oka, ia ua mafaufau, faafetai tele lava, o lea lava e tupu lava le amiotonu o le Atua. O le saunoaga la Tuifasina na lapatai ai le susuga ia Laauli, i le tulaga lea o fake pages, a, mea ia o le pages la lea e tau o le mea oti, a, po o le mea oti. Ia, o lea la na fai le tala a Tuifasina i le susuga ia Laauli, Ioe, afai e te, afai tou te akaaka i ai ma tou fiafia i ai, a, ia, ae le, ae le taofia tou taifau, tulou a, fai igoa le, fai igoa lenei tamalii ia le page lea o le taifau, taifau a le, a le vaega lea. Lea la na fa, o i na amata ai na ou faafetai i lau Afioga i le Professor, o lo o aumai ai se feau taua. E le na o se E le na se toatasi, e tatou uma lava o lo o mai ai le polokiki lelei a le Atua. O le auga la o le faamatalaga Professor, o Tuifasina e i ai ona faailoga maualuga pei o lau Afioga, faapea foi le Afioga ia le Taitai Sili a Tuilaepa, lea na ia fai mai ia Laauli, Laauli, e le taitai lava tutusa tou polokiki ma le polokiki a matou nei i Amerika. Matou ia sa aoga faalei. O le agaga la na fai ai le teine lea, ona o le tulaga lenei, e pei e fiafia la ia le susuga ia Laauli e fai mai faamatalaga ia a pages ma fake pages ia a le, a le, a le, a le, a le FAST, mai ia Tuifasina faatasi ma faifeau ma latou uma, ma talie i ai. A, faapea la latou Na o latou e whina le e le iloa mama, a, ia, ae ua mama faasoloatoa atu ai. Lea la na faasao atu loa e Tuifasina, a, taofia tou, tou, a, tou taifau ia tulou a le faafofoga a le atunuu. Ia, ua le gata ua afaina ai foi matou, ma afaina atu ai ma le aufaigaluega totofi a le Atua i o latou faasalalauga fai mai. O lea la te faatalitali pe se i tali mai la le susuga ia Laauli, aua o lau te iloa, o lea ua fetoai nei ma polokiki a matou e nofo i fafo, a, tagata na aoina i mea o polokiki i fafo. O le a le faamatala lelei a le teine, o lea e malamalama lelei atu i Fasina i lana faamatalaga la e fai, lea ua avatu le lui ia Laauli. Ia, ou te le i fanoga la o tali Laauli, aua e tatau ona tali mai Laauli faapenei, ia, o le a ovea la oe i le Tulafono ua e faaleagaina. Ia, a lea e taatia mai, aua lea e sue nei, po o ai nei tagata o le olapi, a, po o ai nei tagata e tau o le mea oti. Ia, o lea ua tatou vaai e sao le upu, e leai se mea e le maua a Professor. Ia, o lea ua tu atu ia tagata e fai faailoga ma tagata atamai fafo. Pei lava ona ou fai atu i nisi, nisi aso o le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lo o auai ia tupu ma ee atamamai o le atunuu faatasi ma lau Afioga Professor. Ia lea la ua avatu le lui. Ioe. Afai la na te le sau ma le, ma le tali po o ai ia taifau ia tulou lea e faaleaga ma, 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 Ia, lona uiga ua tatou iloa lelei lava le, le tali o lena fesili. Ia, o le a la tatou faatalitali? E le i tali lava le susuga ia Laauli. Ioe, o lea ua manatu e sao lava le upu, e leai se isi e tu faamauga. Ia, pei o le tulaga lena, o lea ua tatou vaai i le eseese o polokiki, a Professor? E mafai ona e saunoa i le tulaga lea? Ua, a foi o le, o le, o le taua lena, aua o luga ia i, i mea lea o upega tafailagi, ai, aemaise foi o, o api ia o, o foliga, ia pe Facebook sa, ma Twitter ma mea uma lava. E, e, ona ou te talanoa atu ona o au o le tagata o lea e aoaoina alo ma fanau o le, o le atunuu uma, a, ma le mamalu, a, le toatele o ai uma lava. A. E, e taua ia, a, ou te faamanatu pea ae le i uma ona, a uma ona tusi o le a aumai tonu se, se suesuega, e, ou te faamanatu lava i ai ia aua ne i, ne i, ne i molia i latou i lalo o le, o le soligatulafono lea e tau i le, i faaleaoaoga e tau o le academic, a lea e tau o le plagiarism. Ia, po o lou faaaogaina ma le le tatau pe faaaoga faasoli Tulafono ia ni tusitusiga a le isi tagata. Ia pe o a ae ae le ae le ae le ae le ae le tusia le igoa o le tagata lea. Mea la na i aua o ia e fua uma mai nei mea. Manatua foi ia le tele o i latou nei lea e fai a latou tusitusiga faapenei, ia se i vaai ane lava Samoa i lau faafofoga mai. Tele o i latou nei, e le i maua se aoaoga faapitoa i mea faapenei. Maua loa le avanoa ona ua tatala ia mea nei o upega tafailagi so o se isi lava, ia ua e alu lava oe e fai e faaali ou manatu ia. Ia i le tulaga la ia, ae manatua foi o mea lava nei o faamatalaga e feaveai solo, ia e puipuia lava aua o oe lava o ou lava manatu, ae sao lava oe ia i ou manatu. Puipuia, ae pau lava la le fautuaga foi lea, ia aua, ia e tatau ona faailoa mai. E tatau ona faailoa mai a faapea e te faamaoni, aua e pei o le agasala, le agasala lena o le plagiarism, ia e i lalo lava ia o mo le ola aoaoina, ia o se agasala e le faamagaloa, it's an unpardonable sin. Ona ua e gaoia fua ia le mafaufau o le isi tagata, ae tatau ona e tautino ma tusi ai ia o mea nei sa ou, o ai na ou maua mai ai. Ia na faaaogaina lea i lea, faapena foi la i a e manao la e te alu e faaleaga se isi po o ai, tau mai, faailoa mai lou, ia oe. Faailoa mai aua o tatou ia o lea lava e alu lava le tatou polokalame la e iloa. Ia, a o le toatele lena, ia e lalafi mai tua. Fai atu lea, fai atu lea Facebook, fai atu lea website, mea uma, ae maua lava, e maua. E te o faapea e ia latou lea le maua. Ona o latou ua i ai polokalame mea uma lava e sailiili lelei ai. Pei o le mafuaaga lena na ala ai ona tele lava ia ia mo mea nei o upega tafailagi a isi, ia ma latou tusitusiga foi ia i api o foliga ia o le Facebook ma Twitter. Ia ona o la e taumafai ia aua ne i maua mai oe i i ae maua atu i i. Ae leai e maua lava oe. E maua lava, a mo le tagata lava ia e faamaoni, aua o lea ua tatou foi mai ma le amiotonu. A e manao e faaleaga se isi po o le a, o la e tusa o lau tuualalo, tusi mai lou igoa. Saosao mai po o fea lea, ia na, aua e i ai foi le aiatatau i le tagata lea, lea ua, lea ua, ua aafia, e tatau ona tali atu ai, e tai pei foi la o le tatou polokalame. A i ai foi lava nisi ia e avatu ai i ai le tuualalo foi a le polokalame, ia na ave foi le avanoa e tali mai latou, ia lea tou te iloa lelei lava, ia na o le faaleaga lava. Na o e le maua ni manatu lelei foi lea, aua foi la uma latou te iloa e le mafai ona, e le mafai ona o latou faamaoni e tatau ona faaali mai tou foliga ma tau sao mai, o au lea. Ia ona iloa lea ua tou te iloa lelei lava. Ia ae iloa lelei ai, ia mo mea o le tagata e le i ai sona, ia se i vaai ane a Samoa ma lau se mea koga e tau e leai se ake. Tatou le faaaoga le gagana, gagana faapena, aua o matou ia e tusitusi i luga i le i mea nei i le lalolagi atoa, ia e iloa uma, ta te nofo ai la e iloa mai kai kai i luga i i isi i tele o University, la e iloa foi la e faitau i mea la e pe ta te faaaogaina foi ia ni tusitusiga a isi tagata, ta te tago lava tusi i lalo ma acknowledge. Ia pei o mea faapena, masalo o le mea faapena na i ai ae e ia te au lava ia, tatou tatalo mo latou. Ioe. E tatau ona faaolaina ia latou nei. Moe lelei. E tatau ona oo i ai le alofa tunoa lea lea i le Nofoalii o le Atua. E maua ai le filemu ona avea lea o latou o ni tagata o ni sili ona ona fiafia i le Atua ma faatupu le filemu lea, ma fai ma molimau o le alofa lea, le alofa tunoa lea o le Atua, lea e pei ona molimau mai ai ia le Eperu, Eperu e 46. O lau fesoasoani atu na ia, o au ia ou te le ita i ai i le toatele o nei, o latou nei, na o lou ata, a ou vaavaai atu i ai na ou ataatari faapea talofa e, ia ona fai lea o lau tatalo i le Atua ia alofa atu, faamagalo ia i latou, ma ia i ai le filemu ia latou. Aua e fiu lava e fai, aua o la e tou te iloa lelei lava e pepelo. Ioe. E te iloa lelei lava Telo, a o le mea sili ona faigata, tusa o la e ua o latou faufau e faaleaga ia lou tagata, a tusa ua soli le Tulafono. A. E faaleaga lou tagata ia ua oo lava i le tulaga lena le character assassination, a. Ia, e le lelei la, ae o lea ua manumalo Iesu, a foi o le molimau lena a Iesu. I've done it all on the cross. A. Ua ou manumalo i nei mea uma lava. Ia, e leai la se mea tatou te popole ai, na o le pau lava la, na o au ia fesoasoani aoga foi ia, ia le fesoasoani foi ia sia tamalii mai a. Ioe, Amerika, e afio ai ia Tuifasina. I. Ia Tuifasina, o la e foi lona uiga o la e i ai le agaga o le Atua, o la e foi malamalama latou ia. Moi lelei. Ina ia faasoa, ae tatou tatalo mo le Afioga ia Laauli ma latou. Ona o le taimi lenei, ua manaomia lava le loto gatasitasi ma tu faatasi ia le Faigamalo ia ma le Itu Agai. Ua manaomia ina ia mo le manuia o le atunuu, ia aemaise foi o Samoa lea sa avea ma tumutumu o Faigamalo Faatemokarasi i lenei vaega atoa i Pasefika atoa. Ia lea ua ese lava le mea lea ua tulai mai. Moi lelei, Professor. Moi lelei. O le gagana, o le isi lena sao tele lena o le tatou o le tatou polokalame, aemaise foi o tatou paaga uma lava, ioe foi o lo o mafai ona faafogafoga mai. Ia, e lau au lava ia tuualalo, aua e se aua ne i mate le lamepa a. E tutu lava ia mumu ma tuu i luga, aua lava ne i, se i oo lava i le taimi ua finagalo le Atua ua o le a talai ou ofutau, ia ona, a o le taimi nei i mea uma, e faigata ia ona o lenei vaitau ua tele ia o faaaliga lea tatou te vaai ai i mea o lo o tutupu. Faafetai lava, Professor. Ia, oo mai le taimi lea, ia o la ua e sauni e tali lou valaauina, ia ma e alu e fai oe ma i latou foi e avatu lona viiga i le nofoalii. O lo o i ai le alofa tunoa o le Atua e ala i lona Pele Iesu Keriso. Malo, faafetai, faafetai ia Professor, o le mea sili na ou fiafia ma ou faafetai ai i le Atua, faafetai lava i lenei tamalii ia, ia Tuifasina Petina Tauvao. Ia, ua, ua ou ata lava ma mafaufau, e le gata ua ou fiafia o le i totonu o le tatou mafutaga, Ia lea ua tulai mai ma faaleo ae latou sao lava le mata, a, latou sao le mata ia Laauli, a. Ioe, e vaai faalelei, aua e ta te iloa lelei Professor, o le mea foi lena lea na, na malepe ai le tatou Faavae ma sese ai mea uma, ona o le mea lava lea o le olapi lea ua sau nei i luga o le mea oti, a. O latou la ia, lea la na aumai sao lava le matalia lea e talanoa mai ia Tuifasiga o tagata aoaoina, tagata e tutusa o latou faailoga ma ma le lau Afioga i le Professor faapea foi le Afioga i le Doctor Sailele Malielegaoi, o tagata o le ina ia lea la e ua kamimilo mai nei ia ia tatou polokiki foi na e pei ona saunoa Professor, Ia, na faalogo atu loa i le isi sau loa pei lava o ia, a. E le se mea fou i le mata lena. Ia, lea la ua faasao atu e le sui mai lenei tamalii mai Amerika, ia, faatonu faalelei ia taifau ia, tulou lava le upu a o faafofoga le taifau ia e latou te faaleaga le aufaigaluega totofi a le Atua ma faaleaga ia tagata. Ia, aemaise lava ia lau Afioga Professor, aua o le page foi lea e faaleaga mai foi lau Afioga Professor. Ia, o foi faaleaga mai foi le afioga ia Tuifasina. Ia lea ua tulai mai Tuifasina, alu sao lava le mata o le le mata o le mai. Ia lea la tatou te faatalitali, po o le a le taimi e saunoa mai le susuga ia Laauli. Ia a o le mea moni lava ma le faamaoni, faafetai tele lava i lenei tamalii, faafetai i le agaga o lou alofa i le atunuu, ia lou alofa i nai ou aiga ma le mafutaga a Samoa so o se mea. Ia ua le tu lava tilotilo ia ia, ua tilotilo lava ia mo le manuia o tagata uma. A maua lava le tama lea, ia, ua tatau ona fai se Tulafono a le Faigamalo la ua i ai nei. A, tatau ona taofia ia, tatau ona ave se latou tagi i le, e taofia ai la mea ia. Ia, o le a le mea lea ua tupu nei? E amata e, e lena susu mai le susuga ia Laauli fai mai matou te o atu loa i le malae vaalele molia loa matou. Ia lea ua taunuu atu timalu matua a lea ua ua alu i Fiti. Se i fai se tou talaga i le mea lea ua susu ai Laauli i Fiti. Aua o le mea lea ou te faalogo atu pei o tupe maimau ea mea ia, o lea pei o le valaaulia, o le valaaulia mai a Fiame ma ia, aua foi le fono a le Pasefika, ia, pei lava i ai ma le Minisita o Tupe. A o lea ua outou faalogo faapea na alu atu ia le tatou Minisita lea e tutu e le maua sana nofoa i totonu. Na tupu se mea faapea i le tou vaitaimi lau Afioga Professor? Leai, leai, e o mea uma ia e faapenapena mamao. Aua o le mea lena e iloa ai mo mea o pulega lelei, e iloa transparency, good governance and transparency. E tapenapena mamao lelei e fua foi la i ai ia le tupe e faaalu. Ia, ma e i ai foi se tupe foi lele faaagaaga ina ne i te i ua manaomia, o la e i ai uma i totonu. A o le mea la la lea a faapea o ni mea foi ia o lea ua faaoso faafuasei, e tutupu ai la le tele o mea faapea. Ae e tatau lava i le taimi lenei o lea la o lea ua alu le 2 tausaga talu tulai, ia ua tatau ona taoto mai ia le poto lea ma le lototele e fai faaiuga ma agai i luma. Ma ia fai ma le amiotonu, ma o lea e taiala uma lava i le faatinoina. Ae afai o le tulaga lena, ia ta te faanoanoa i ai. Ae tatou fesoasoani i ai ia latou, ave pea i ai le tuualalo i le mea lena e lelei e le o tuvai lava, e le o utu lava le tuualalo e le gata foi o le Afioga ia Tuilaepa, tama matua, ia po o toatasi foi a Tuilaepa. Ia, a o lea foi e avatu e ala atu foi i le Maota o Viiga ma isi le mamalu o le atunuu ia le fesoasoani i ai. Le tuualalo i ai mo latou, aua e ne i te i ua aua o le upu moni ia, o le mea moni e tiga. The truth hurts. A faapea la e i ai se lagona faapena, ia ona iloa lea o le sao le fesoasoani, o le fesoasoani lea e avatu. Aua e le faapea, a faapea e te ua afaina le, pe matagitogaina le sa o le atunuu, ia ona goto lea afaina ai na o latou mea ia afaina uma lava tatou. Pei o le feau sili lena mo i latou o lo o tulai mai le foe. E le gata foi la, e le gata o le Faigamalo, a o Matagaluega, Matagaluega a le Malo ia i latou o lo o faauluulu, ia e oo foi i Faalapotopotoga ma Pisinisi Tumaoti, e oo lava i Ekalesia, ina ia tautuana mo latou le taimi o le valaauina aua a uma lava, ia e faasolo lava aua o la e lava e soifua le Atua na te faasoasoaina mai aua e le mate ai le alofa tunoa lea o le Atua lea i le Nofoalii e pei ona fai atu. O le matua o lo o sosia le Nofoalii o le Atua Lona alofa tunoa lea, ia ae le mafai ona faasoa mai pe a tatou le faamaoni ma tatou o i ai ma le loto atoa e aumai. Ia mea mautinoa e maua mai e aumai. Ae a tatou faalagolago loa i o tatou uiga ma ni mea tatou te maua ma, ia o mea na lea e tulai mai. Ia ona alofa ai laia. Ioe, ona o le mea lea e faalogologo atu faapea na saunoaga a le Susuga ia Laauli, fai mai, ia na ou faasagaina ina ua le tupe foi lena Professor, tele foi tatou ina ia faamaumau mai foi ia tupe foi na lea o le fesoasoani mai foi na lea a Amerika, ia e tusa ai foi le gataifale o le Pasefika. A, ina faapea lea na tufa lea maua mai na le 20 miliona loa faaopoopo ua 60 miliona. E faapea lea o saunoaga a Laauli i luga o le TV a le EFKS ma talitagia ai foi ma le tusitala lena e faa-interview ina. Fai mai, ia, e manatu foi ia, o tatou Samoa e tufa loa se, e tufa loa ni faigamea, a, ia matua ou nofo lelei au sanai lelei atu lava i le mea o lo o tu mai ai, lala i luga, ia, ona galo tufa. Ia, a so faapea, o le tatou atunuu e le faapena, e le se atunuu fia ai foi le tatou atunuu pe tatou e tasue mai ni mea. Na ua te iloa faale-mafaufau, a aumai se tupe e pei lava e tatau lava ona vailua tutusa lelei ia, a. Ia ae le faapea e te tau malaga e fua e alu ai foi nisi, nisi afe tālā e te alu ai e te tau fai lena tulaga. O le a sou silasila i ai lau Afioga i le Professor i ia ituaiga mea? Faamaumau tupe pe leai? Ia, aua e leai se mea o le a sole o ai, a, aua e, ona o fesoasoani o la e e tele le tupe la e aumai ai. Ia, o le mea sao lava ia na o le, na a le o le Minisita o Tupe, aua e pei, aemaise lava la le Minisita o Tupe, aua e pei o ia e lea e pau tonu i ai le ulu o le laau i lana matafaioi, ia po o le, po o le Afioga foi i le Tamaitai Palemia. Ae e leai se mea o le a sole o ai fua nisi. O le tasa o le upu moni lava le mea lena. Ia ma e talafeagai aua na e i ai lava malaga a faapea foi e o ia Minisita taitasi, ia o la e foi e i ai ia latou o malaga lava ia faa faa mo mea o fesootaiga ia aemaise o le atinaeina o atunuu ma valaauina. E le gata la o Malo Taupulega ia a o pulega foi i lalo o le United Nations, Malo o le Aufaatasi. A o le tulaga lena e i ai. Ia te au lava ia, ia aua ou te manatua lava e foi i le taimi a o tulai ia ia Susuga Tuilaepa, ia e seasea lava soo le o faapea. E a tofi foi ia e le toeaina ia la e malamalama lelei ia. A faapea foi faapea ia e le malaga ia ia ae ave le faatuatuaga i se Minisita o la e ia po o ai foi la e la tofi aemaise Sui Palemia po o ai. Ae pei o le mea lena e i ai, ia aua o le taimi nei, e tatau ona faaeteete latou i le faaaogaina o tupe. E tatau ona faaeteete ona o lea e tau auau ia ia maa e tusa ai foi o le, o le, o le tamaoaiga o le atunuu. Ia e le faigofie, tele le Tala Faatatau o Tupe nei e aumai, ia o lea tatou te iloa e tele le tupe pau e le mafai ona. Lona uiga la Professor, sa le tatau lava na alu le Minisita lea e tuulau alu le Minisita o Tupe a le atunuu e a oo i le taimi i mea tau tupe e tufatufa a, ia e le o tufatufa mai ni ni i'a ma ni a ma ni talo ma ni taumafa o la e tufutufa mai tupe alu sao lava le Minisita o Tupe a, na sau loa la Ia, ua matou fesoasoani, ua matou fesoasoani ia la e aumai pei lava o le mea o tupe uma la pei lava o le Minisita o Tupe a. Seiavagana lava ua faapitoa se valaauina a e aafia atu ai ma se isi Minisita. O mea la na ia e le taofia fua a. Ae faapea o se isi tulaga, ae ia te au lava ia, mo au lava ia aemaise foi o le taitai o le tautua, e le mafai ia ona se o le tofi solo a, e i ai lava e tonu lava e fai le Minisita, o ia foi lena e, aua o ia foi lena e tali faitau pe a oo i le taimi e, aua e tatau ona toe aumai se lipoti o mea uma nei. Atonu e le gata o le, o le, o le, o le a foi o le fono a le Kapeneta, ia aemaise foi o le faamaumauina mo le lipoti foi aoao la e tusa ai o le fuafuaga fai. E pei o le fesoasoani atu lena. I, ia, malo lava, lea la ua vavala mai ia tautau lelei o malamalama foi la lea mataupu. Lona uiga la ua, ua te i au ua malaga, ia, ma lea e molimau atu le atunuu. Faafefea ia tele o, o Minisita ma faipule ia a Sui Minisita, solo le tafafao solo. Le fai atu Ausetalia, ia, Niu Sila, ia, ka, sole, o tupe la ai lea e faatino ai nei mea, Professor? I le mea lea ou te iloa, a faapea o ni, o se, o ni valaaulia foi lea, faapea o la e i ai ni, aua o le taimi foi na ou faipule au, masani ou alu ai foi i lalo i fono faapea, ia, e tai pei o, e i ai fono i Canberra, ia, e oo i Niu Sila, e oo foi la i Saina, na matou o, e i ai lava fono faapea, e i ai. O le tulaga la na i ai, ia o le tele lava e faatupe mai e atunuu, la e aumai ai le valaau, e vagana ai la, aua e i ai lava le alauni lena e tau o le travel allowance lena e aveifo i lalo lava ia, aua o lea e i lalo o le Tala Faatatau o Tupe mo i latou e feoai. Ia ae mautinoa foi, ae maua ia, e i ai foi lava fesoasoani foi lava nai alauni e maua mai o i atunuu po o fea lea e oo i ai. E i ai foi lava nai fesoasoani e maua. Pei o le tulaga la lena e i ai. Ae afai o le mea lea e vaavaai atu ai pei a faapea o lea na o le o, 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 ia e masalosalo foi i nei mea faapenei. Aua e le, e le, aua ou te manatua le taimi la e maua ia, ae le, e seasea o, na mo mea valaaulia faapitoa lava na lea na lautogia foi au ia matou te o ai, ma isi foi. Oi, ae alu lava oe ia i, e te tafao lava oe ia e totogi lava e oe lou pasese. E tatau, a faapea lava o lea e sau loa ia se faalavelave o aiga po o le a, e e totogi oe. E le mafai ona faaaogaina ia ia le tupe a le atunuu, se i vagana lava se valaauina foi lele ia ona fesoasoani loa lea i tulaga na mo le mea lena o le travel allowance, ia aemaise lava la ia nai alauni foi i le mea la ia, ia aua o nei mea, e faaopoopo foi i solo fealuai solo i nei mea faapenei. I. Lona uiga la le toatele lava lea e omai, o la e omai e tafafao. A. Ia aua e leai ni fonotaga foi na o te faalogologo atu ai, na o le omai lava e tafafao ma asiasi i latou aiga. Ia talosia la ia tafafao o la e totogi e latou latou pasese. A. O le mea lena e tatau ona i ai. E tau aua ou te masalo foi e mataitu lelei e le faletupe, e le Treasury, aemaise foi le Minisita Tupe, aua e le, e le, aemaise lava la le Fono, o manatua foi o le paketi lea e aumai i lalo o le paketi a le Fono, aemaise aua o sui usufono uma lava e feoai seiavagana ia, aua o Minisita ia ma latou ona o la e i ai ia Matagaluega o la e latou te vaaia. Ae, ae, o le tulaga lena e i ai. Ia, lelei. Malo lava. Ia lea la ua ta see mai le tulaga lea, se i fai lava sau faamatalaga i le mea lea Professor a faapea a uma loa le 200, 200 a, 200 aso, ia ona le toe tanofia loa lea. Pei la o mea ia lea ou te vaai atu nei, o lea e i ai le, le tupe a le paketi lea o le ua oo i luga o le $750 afe tālā finale mo le vaega ia mai e sue, toe suesue atu i o tatou tusi, a, lea, lea pisa i nei le atunuu ma lenei o pei o tupe maimau ia, a lea ua uma ifo lava ia. Faafefea lena tulaga, a maea loa le 2, 2, fia, 200 aso le toe taua loa ia tulaga o mea, le isi faigamalo la se i ai, a lea ua see mai le faigamalo fou. A lea ta te vaai atu ua sili atu ma le 200 aso, ua sili atu ma le 300, sili atu ma le 400, a, a o lea lava e fai suesuega. O tupe maimau ia na mea Professor po o le mea o. Ia, e, e faigofie ia, a, e masalo e faaaoga ai le upu faa-Peretania foi lea o le witch hunt, a, i mea faapea. A, a o la e lava e manino ia, o la e i ai faiga faavae o la e taoto, a. E amata lau tala i mo mea nei o faamaumauga, e 7 tausaga, a, aua e teu uma faamaumauga uma lava i lalo o le 7 tausaga, a uma loa le 7 tausaga, ia ona faaleaogaina loa laia, a, ia pe ave loa laia i isi nofoaga e teu ai. Ia, o le mea la lea e i ai nei i le, i le, i le, i le tupe lea, lea ua toe faaalu e totogi ai la ia i latou lea, a, le au, le au tausitusi ia po o le au suetusi lea e, e o e sailiili ia, le, le forensic, a, na e faaaoga, ia manatua foi la o le forensic, a. Ia, o le, o le faaaogaina o le, o le term lena o le forensic, lea e tele ina faaaoga e, e fomai foi ia lea e omai e fai mo mea o taotoga e mortgage, a. Mea ia o le mortgage, a, lea e omai e, le mo mea o pathologist, a. Io, Ia, matua la latou. Ia, la la i mo forensic, they do that investigations, mea uma lava vaai po o le a le mea la e tupu. Ia faapena foi la, ia ona o lea la ua, ua, ua omai loa la i lea, lea la ua avatu loa la le, le vaega lea, tusa o le isi lea laasaga ua tofia e omai suesue, a, e, e faaaoga loa le term lea o le forensic, a. Lona uiga, lea ua omai sailiili uma lava pe i ai ni mea e faaletonu, a. Ioe, i, i, e tatau foi ona faaeteete, a. Ona o le uiga o lau tala, e, e feteenai mea faapea ma, a, o la e i ai, o le isi lea matafaioi tumau o le, a le, a le audit, a. A le, a le, a le ofisa lea, le, le tausi ai tusi, a, ona o latou e suesuea, e fai foi e latou le mea lea o le forensic, a. Ia, ae ona la o latou e, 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 pei foi lea e, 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 you know, e spot check, a, pe faaaoga. E, e le faapea o le a o atu i te lima, e te i lava ua, a, ua, ua tutū, a, aemaise pe faapea o la ua i ai ni, ni masalosaloga foi lea, ia ona o atu lea check uma, mea faapena. A o lalo la i le, i le, i le vaega fou lea ua aumai nei, ia, ou te le o iloa la po o fea la e, le, po o fea le vaega la e tu ai. A. Po o i lalo i i le finance, po i o le audit, aua o mea nei e tatau ona i lalo o le, o le audit, a. Ia, e galulue faatasi la ma le vaega lea ou te fai atu ai e tatau ona fai e latou ia, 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 ia suesue mea nei. Ae, a faapea, aua o le Tulafono ia aua na i ai le 200, le 200 aso na, e, e le tatau ona, e tatau ona mulimulitaia ia, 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 ia le faavae lea i ai. Ae a faasino lena lava ni, ni mea o la ua mautinoa e le o malamalama ma e le i, e, la e i ai le masalomia foi lea e tatau ona manino lelei le, ia tupe ia na faaaoga, ia ma isi, po o a uma nisi vaega. O mea la na e tatau ona toe tilotilo i ai le, a o le upu sao lava ia, ia tusa o lea ua faaaoga le, ia le vaega lea e tusa o lea ua sue lava saili ma sei, a. E i ai lava se mea, a, i ai lava se lape foi lea. A lea tatou te iloa lelei lava, e, e i ai lava lape, a, e i ai lava lape i mea faapenei, a. O Tala o le Tupe foi e oo lava i Matagaluega, e oo lava i, i Ekalesia ma latou Tala o le Tupe, e i ai lava ia vaega e le o atoatoa. A o lena le atoatoa, e le o afua mai luga o se o se soligatulafono. O le le atoatoa e mafua mai luga ona o le faatinoina o galuega e latou foi lea sa faatino i i, po o a uma nisi faamatalaga e le mafai ona maua. Na ala e tele ina uma ifo ai ona toe sailiili, ia o la e lava e tumau. Ia a faapea e uma ifo e ia ona molia loa lea o le aufaigaluega po o i latou o lea e aafia i lalo mea faapenei. A pei o le... Afai la Professor e uma suesuega a lau vaega suetusi ia, ae uma ifo e leai se mea, e faamata e mafai ona sui, ona sue e le HRPP i le ua amatalia foi a maua se mea ua su, a. Ae a le maua la se mea e faamata ona sue e le failautusi o le HRPP. I. O le Tulafono ia lea avanoa le Tulafono a. A faapea o le lagona la ua i ai i le i le Itu Agai a, a faapea la ua lagona e le Itu Agai e le Itu Agai ua ua le le amiotonu le faatinoina o lea auaunaga taua a, ona e ese le agaga lea i ai, e mafai, e mafai ona latou faia a. Na o le Tulafono aua o lea ua mautinoa, o lea ua uma nei e pe a mo se faataitaiga, a uma nei e le e le o maua se a, e le o e le o tau solitulafonoina, a, pe tau agasalaina foi. Ia, o lona uiga e tatau lava ona i ai se, se taui mo, a, mo lea vaega aua, manatua e faigata ia ona aveese le, it's a stigma, a, o le a pipii ai lava i, i, ia te oe ia ma le, i le gata i lea o le Vaega Faaupufai po o ai lava se faalapotopotoga, a la e ua uma ona suesue e leai se mea, a. Ia, i mea faapena, ia, ma o le, o le taua foi lena, aua o lea ua tatou vaai i le tele o faamasinoga e le gata, aemaise atunuu la i fafo, a. E toe, ina ia toe faamama ia lou igoa ma mea uma, a, mea faapena. Ia, aemaise la ia soo ai loa ma le, ma le, ma le tagi loa la e tatau ona aumai se taui, se taui tupe, a. Ina ia, i le tulaga, e tele lava la mea faapea, ia, e tele lava ina uma ona talanoa mai foi loia i le isi itu, ia, a, ona aumai loa lea ia e o e ave i tua le dispute, a. O le a le eseesega lea e i ai, ia ona ave lea i tua e talanoa lelei, ia pe fia ni tupe la e o le a malie ai. And that's the process, a. Ae le mafai ia te au lava ia, aua o le upu moni lava ia, e pule lava le Vaega Faaupufai, pule lava le Itu Agai, ae a faapea o le latou finagalo lea ua tau le amiotonuina ma lea ua faamaonia, ia o le a le mea, a. Tai pei foi la o le tulaga lea na taoto mai i le, i le, i le susuga foi ia, ia Matthew, a. I le, i le, le foi na tele lava faamatalaga, a. Ia ia a tulai mai o lea ia ma, ma Komesina o Faiga Palota. Ia ae ua uma ifo ia le Faamasinoga, ia ma nai isi foi lava, e leai, e le o, e le o afaina, e leai se mea, a o la e sao lava le faatinoina. A o, a o tala ma, a, ma tuuaiga lea na i ai, ua matua le lelei lava. Ia ae pei o le tulaga na i ai, aua ou te masalo ia ai ua faamagalo e, e le susuga ia Lemisio, ia ua le, ua le avea i le faamasinoga, ou te le o iloa po o, po o faaauau pea na mea pe leai, ae ou te masalo ai, ai, ailoga. Ah. Ia o le mea lena o le loto faamagalo moi na. Ah. Ioe. Aua o le taui la e aumai e le Atua le taui, ia la ua mautinoa lava, ah. Tele foi e tala mo oe, aua la ua faamagalo ai le mea lena, ah, mea lena. Sa tau le amiotonuina ai oe. Ah. Malo. Ia, lea na avatu nai fesili ia, aua na amata talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili atu Tuilaepa le vaiaso tea nei, Professor. Ia, e uiga i le taugata o le soifuaga ma tulaga na, e fai mai le tali a Tuilaepa, e afe ma afe i auala e mafai ai ona faaitiitia le taugata o le soifuaga. A o le mea lea e tupu Toleafoa, e e sili ai lou fesagai ma se manu feai lou fesagai ma le tagata e le usitai. O te iloa foi a fesili atu lau Afioga o le Professor o le tali foi lena e tasi. Ia aua foi e, o, o, e ala ona lagalaga manatu faapea, a, ona o le, o le avatu o tuualalo ma le, aua e le gata foi, a o la e o tagata uma o lo o ua alaga mai tagata, a, ua, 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 ua lagona foi lea, ua le, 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 le taugata o mea. A, e tatau lava la o se, so o se faigamalo lava e le gata o tatou. E ma le tele o atunuu lea e aafia i tau, a, ua ona la e aafia uma le tele o atunuu i le inflation lea ua matua, ia lea ua oo aemaise lava la o Amerika mo se faataitaiga. Ia o te ata i ai foi lea ua oo lava, ua o le au tusitala i professor foi lea i fomai o le tamaoaiga, a, i university, ua se i tau faamatala mai le mafuaaga tonu o le inflation, a. I nei mea, o le malie foi lava lau tilotilo mo ata i foi le i lagona, a o le taua lea o le mataupu lenei, a o lea ua le lagalaga mai i le tatou polokalame. E, ona o lea e aafia ia le filifiliga a tagata i le faaaogaina o oloa ma le faatauina o oloa mo le fofoga taumafa. Afai la ua afaina, aua pe tasi pe 2 sene le siitaga, e tele lava le aafiaga o lau o le o lau o le tala faatatau tupe a oe mo lenei vaiaso. Ia, o lona uiga, aua o lea o le a faasoasoa nei, ia, e aafia foi la ma le ma le ma le ma le peleti o le faifeau. Ia, ma isi vaega uma lava lea e masani na lava lau faasoa ona o le tulaga lena. Ae tatau lava ona tulai mai le FAST mai le latou faiga faavae ina ia se i tau tau tali atu ai i le faatuputupulaia lea le siitia o le tau o le soifuaga, le inflation. Ia pei o le vaaiga ia na faapea na ou saunoa. Ua fiu, fai mai toeaiina e afe ma afe ma afe, ae fiu lava le mea e fai atu e sili ai ona fesagai ma le manu feai loa fesagai ma le ma se faigamalo e avatu le tuualalo e pei e le ano mai ai. Ia lea la ua savavali. Ia talosia ia savavali faatasi ma le Atua ma Iesu. O le matou fesili la lea ou te iloa e uma ai i matou fesili Professor. Se e saunoa i le tulaga lea aua o le mea lea sa tau vesivesi ai foi le vaiaso lea. Pei ua foliga mai ua fagaulemalie ia le susuga ia Laauli. Aua o lana taua ia i Laauli, sa i ai se se na alu atu te faigaluega se tamaitai na te ua alu atu a o le faifaigaluega la i ai, te leo fai mai ia te au, la tele o taimi e te sau ai e te le faalauiloa mai ia te au sa e ua ou te i lou vaai atu i lou ata la te faasalalau mai luga se tasi o TV. Ou fai atu lea, i, e mafua ona ou le fai atu se tala, ona ou te iloa e te i ai i le vaega lea o le FAST. A, ia, faafetai lava o lea ua te i ai ua vaai atu o lea te, ia, o lea ou te talatalanoa lava ona o lou mafaufau ia faapaleni lelei le faafofogaaga a le atunuu. Fai mai lana fautuaga, o au ou te ou te le iloa ni mea faapolokiki, pau le mea ou te iloa, ua tatau ia Laauli na see ese ae tuu le galuega i le tamaitai Palemia ia fea mea e fai. Ae vaai, fai mai o ia e le iloa polokiki, a o le latou na vaai ai. A, e pei o le tulaga lena lea ua, ua tau soo le suafa o Laauli, ua pei o se Palemia. A, lea la na ou fai atu ai le fesili lea, na ou faalogologo la i lana interview sa fai ma se tasi o O faalogologo faapea saunoaga a Laauli i le uiga i le au lakapi a tatou, lea na atu i o i Amerika. Ia ua alu atu nei si o tatou au, ai lea na talimalo ai ia se faaaloalo foi a le le susuga foi o le o lo o aoina le tatou au. Ia ai la e manao ai le au polokalame foi na lea Amerika polokalame a ia e fai mai na tofi e le Atua Laauli e taitaia Samoa. So le, e le tofia e le Atua tagata e tau topela luga o le Tusi Paia. O ua ata la, o le faalogo atu i le fautuaga, a, sa tatau ona talia mea na e manao ai leitio na i o i Amerika. Faapea e atu e fia, fia avatu foi na le, ia mea masani a tatou foi na le tai pei foi o matou i nei. Fia atu foi na le, o le, o le, le atunuu nei se i avatu foi se i omai tama e, e aumai foi na le. Ia na, ae la lava e sa, sa, sa le taliaina la e le, e le a foi na le afioga foi ia Faleomavaega ona tulaga foi ia e tasi lava le mea la i ai. Ua faagaulemalie fai mai ua faa, pei foi na le ua le agamaia le mamalu o le atunuu. A o lau fai polokalame ia, o fai polokalame ia lea fai mai na tilotilo la i luga o le lagi pau mai luga le tofiga a le Atua sau lava i susuga a lea sa te fai atu e lulu lo taula e faafefea na tofi e le Atua ni tagata a whina le soli faavae soli tulafono professor. A mai ai so finagalo i mea na lua wa tasi lea mataupu sa manao a te fesili atu ia te oe. O lea na fesiligia ai foi le afioga ia Timoli Matua. O le faigamalo lea e tulai nei, fai mai le FAST o le faigamalo na filifilia e le Atua. A lea ou te fai atu ia ita ita ia ma le afioga ia Tiumalu, manaia le tali a Tiumalu. O le tali a le Maota o Maota o Samoa Viiga i le Atua, e le filifilia e le Atua ni faigamalo e soli faavae, soli tulafono. Ua ta fiu e sue le Tusi Paia e le maua. E mafai ona e faalauaitele mai Professor Tofa Manino po o le a sou silafia i lea tulaga? Faafetai. O le, o le mataupu lava ia, o le faigofie o le tali. E le ninia faatasi mea paia. ma mea faalelalolagi. Faafetai lava. E le lilia faatasi, e le mafai, e le, ma e le pisipisia le amiotonu o le Atua i o tatou uiga palapala, a tatou tagata ola, e leai. O a uma mea e tutupu i nei, ma o le tala faasolopito lava ia e le gata o tatou, a o le lalolagi atoa, mai lava i le tele o Malo, amata mai lava i tua ia Asuria, Suria, faasolo mai ia Peresia, seia oo mai lava ia Roma, faasolo mai foi i le i le i le i le au Musalame ma latou uma lava, ia ma le tele o atunuu. E e e e ese lava le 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 finau e tele ina finau, e tele ina faaaoga ia ia Ekalesia, a. Tele ina faaaoga Ekalesia e tau faaofi atu ai ia le mea la e mananao ai, a. Ia ona te i lea ua fulisia foi ai, ae ae e uma ifo pe fia tausaga, a. Pe fia tausaga ua tuanai, ae toe faamasino, aua e history will judge you, a. E faamasino, a, o le tulaga foi la lea e fai mai ai ia, ia, ia lafoga faapea, e le tatau lava ona faaeteete, a. Ioe. Faaeteete i nei mea faapenei, a. E le i, e le i, e le i, se i vaeane lava lou gutu ma le, e le i masae le lagi, a. Ona, ona tatou faalogo atu lea ua sau le siufofoga mai luga, leai, a. O mea lava ia o faiga, o faiga faa, faigamalo foi lea tatou te i ai, o faigamalo faaletagata, a. E leai, o lea foi na tatou o i faamasinoga, lea na ou alu i faamasinoga, ia na ou sau ma lou lagona faanoanoa, a. Moi lelei Professor. E le, a. E le, e mea la na ou te le talitonu i tala e fai faapena, a. Ona o lea foi ta te tilotilo i le, i le amiotonu o le faamasinoga, mea uma lava nei, a. Ae a aumai ai loa mai totonu ma, ma feifei mai loa lea ma le Atua, ou te ma, ou te matuai ou fefe-au ia, a. Ou te, Faafetai lava. Ou te mata'u i le Atua e le, e le, e le, e le, ou te le mana'o au ia nini le, e pisipisia le amiotonu o le Atua. O, o tatou lava ia ma faiga faavae, lea tatou te iloa lava le mea na tupu. Le faaaoga uma, o a uma, o a uma, o a uma ia, ia kogafiti la i totonu o lau ato. Ia, o a uma, mai sei mai luga lea kogafiti, sei mai lea togafiti, a, sei mai. I mea, a mea, uiga ia faaletagata. Ia, e oo lava ua, ua, ua sui ai le tele o faigamalo, a, ua tatou iloa mai le Tala Faasolopito. Ae toe, ae toe, ae oo ifo i le taimi pe fia ni tausaga ua, ua tuanai, ae toe suesue atu e le au, e le aufai ma, a, a latou o lo o faama, aooga ma suesue, e matuai sese lava le mea na tupu. Ae le tatau ona faaaoga ia le, ia le, ia, ia le Afioga a le Atua e, e afeifei ai mea ia na tupu, a, ona o mea lava ia ia lea na tatou finau ai ai, aua o le lagona lena o tagata lea na i ai. E pei o lau au na ia tali sao atu, ta te fefe taitai ma mata'u i le Atua i le faaaoga o Lona Suafa i nei mea faapenei. E pei o le o lau fesoasoani vave atu lea i ai i le Faafetai lava Professor. Tala na pei e toe oo ai se manatu, ia, leaga o ta, o ta polokalame lava na uluai sa le le faigata lea, a, ia, sa matua iloga lava, matuai tuu lava e le, ia, fina le gata ai le gata le kiga o le mea na fai, a, o lea na sau lava le iuga ua le mafai ona toe faasao nei mea, ia leaga a faasao nei lau Afioga Professor, ua faasao uma atu lava ma isi mea. Ioe, ia, faafetai lava o le mea sili lava o le Faamasinoga e ono ia le iuga ma ana mataupu ia. Ia, pei ona e aua ne i faaseseina ai foi le faafofogaaga o tupu ma ee o le atunuu aemaise tama ma tina i le tapuaiga. Leai e le i tofia e le Atua ia ia le faigamalo a le FAST. Ioe, e le i tofia e le Atua, e leai se tofiga faapena na pau mai le lagi po o a lava. Pau lava tofiga la i ai, o tou lava na tofiga. Faafetai tele lava Professor, o lea ou te vaai atu ua ta le matou 10 i inei, ua ta le 1 ia outou. Ia ou te iloa foi o oe e te fia alu foi i lou faatoaga, e te faatalitali mai lava se i e talatalanoa mai foi ma tupu ma ee o le atunuu. E avatu ai nei faamalulu atu foi o matou fesili, ua matou le agai atu foi i le tulaga masani e saili mai le tofa manino ma le tofa tala i lau Afioga i le Professor o le Tamaoaiga. Ia aua o lau Afioga, ia o le mataupu tonu lava lea o le tatou atunuu. Ua matou le agai atu, ae se i matou agai lava e savali mai Iesu i le auala lea e tupu mai i le taimi lenei. Ia lea ua e saunoa, faafetai tele mo timaiga. Faafetai foi mo le Epelu e 4 lona fuaiupu 16. Ia, o le a matou latalata uma i le Nofoalii o le alofa. Ioe. E tele lava Nofoalii a o le Atua o le Nofoalii o le alofa. Ia, o lena matou te kāea ai kena matatia. Ia, talosia ua savavali ia le au vaega lea i le Nofoalii o le alofa i Tutuila. Atonu e alofa mai Tutuila aumai se tupe. Ia, aua ua lausilafia foi ia le vaega lenei o le FAST. Ia, o le leai o ni latou tupe vevesi ai le mamalu, e leai ni tala o latou tupe, Professor. Ioe, ia, ae le se mea o i ai. Te manatu e fai ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli i tamā ma tinā matua, le au faafofoga foi i le mamalu o le atunuu. So o se mea o lo o maua mai ai lenei polokalame, ia e momoli atu ai le faamalo. Foi le viiga i le Atua ae foi atu le mamalu i lau Afioga i le Professor e faamanuina ai galuega lelei a le Atua o lo o faapena ona e faalauiloa atu ai i le tulaga i le aoaoina o fanau o le atunuu, tulaga foi o lo o i ai i totonu o le Iunivesite, ia aemaise foi lo laugaina o le Afioga Paia a le Atua i lo tofiga faa-Komiti Tumau, ia po o le auauna foi po o le auauna faamaoni i totonu o le Ekalesia Metotisi, ia e momoli atu ai le matou faafetai tele lava i le faaavanoa o lou taimi. Faafetai o taimi taua o lo o faapena ona e tufa mai, ae le gata i lea, ia o lo o matou aooga atu ma faalogologo atu. Ia se tasi foi o tamaitai o le vasega, le Afioga ia Tuifaasisina, ia ou te faafetai tele lava. Te talitonu lava le toatele lava le au tusitusi nei, ia o latou uma o ni tagata aoaoina, fai o latou faailoga, fiafia lava latou e sailiili, e le gata, e aoga foi latou manatu o lo o aumai ma fesili atu i lau Afioga e tupu ai manatu. Ioe, a ua le usitai mai foi i le Afioga i le Taitai Sili o lo o agaia le tatou Malo, ia lea e usitai atu i le tatou vasega, ia lea la ua avatu le lui i taifau a le mea lea o le taifau lea e mou solo i luga o upega tafailagi o le mea oti. Ia na fai atu taifau, ia mamā ia, e omai ia e fai faalelei tatou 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 atunuu. Ia o le tala lea lau Afioga Professor e tuu atu nei taimi, ia e te faamavae mai foi i le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai foi i le vaiaso lea i le tatou taimi masani. Ia, faafetai Toleafoa. Ia, e manaia lava le polokalame i aso na e uma, ae oo loa i taimi faapea ua la'o uma, ia pei ua ese foi lagona. A o le moni lava ia, ia e aua ne i faia mo i tatou. Ia aua lava ne i faia mo i tatou. Ia ae i le Atua lona, lona viiga ona o lona alofa ma lona faamaoni, aemaise lana amiotonu, ia aemaise la le alofa lea, le alofa lea o le Atua lea e i ai i le Heperu e 4 o lona fuaiupu 16. E fai ma molimau mo tatou, fai ma oso mo tatou lenei aso. A o sailiili atu foi mo le Aso Sapati a taeao. O a uma faafitauli o lo o feagai ia po o lo o sauniuni mai foi e feagai ma outou ma tatou uma lava, e magalo uma mea uma ma maua le fesoasoani i le Nofoalii lea o le alofa tunoa o le Atua, e mafai ai ona fesoasoani mo i tatou mai lea aso i lea aso, ia ma maua ai foi le tatou filemu. Moi lelei. A foi, o ai foi nisi o faataumatatao mai ma faufau mai foi ma faaleaga mai, ia tatou faamagalo i ai. O le aoaoga lena a le tatou Faaola. Ia ia i tatou le agaga ma le loto faamagalo. Ia o faafogafoga mai foi le paia i tama ma tina matutua o le atunuu, o ai foi nisi o tupulaga. Professor? Professor? Faamalulu atu i le mamalu o le atunuu. Ua oso mai foi le sami kula i koga o le tatou. E so tasi lava. Ia, ou te iloa lea e taumafai atu le Afioga i le Professor ae alu atu lava ma toe foi mai le tatou call. Ia, e i ai lava taimi foi lena e te i ō faapea le telefoni, ia oo foi i lenei mea o telefoni, ia ua i ai foi agaga leaga i totonu o nei mea o laina o telefoni. Ia lea la faatofa mai le Professor, ua tiga lava le loto o Sa Atagi ina ua lagalaga foi a tatou fesili. Ia o tatou fesili, ia o tali le Professor e le ninia faatasi le amiotonu a le Atua ia ma le polokiki. Ia ou te manatu lelei lava, ia o le tala sao lena ma le faamaoni, e leai e lea na saunoa mai le Professor, e le i faapea ua masae mai le lagi tulou le upu masae, ona faapea mai loa lea o le siufofoga ia o le faigamalo lea ua tofia, e le se mea faapena. Ia o le mea la lea e finagalo na tupu, o au lava na mafaufauga, o outou lava na mafaufauga. Ia o mafaufauga lava na ia o le Vaega Faaupufai a le FAST ma latou tagata faasalalau, ia o latou lava na mafaufauga, na o le wish, na o le moomooga, faataunuu ai o latou tuuinanauga, ae le o lena. Ua saunoa manino le Professor, e maniti o tatou tino ae tau lena mea. Pau lava le mea ana faapea e toe faafoi i tua le tatou i le tatou le o i le faamasinoga aua o le mea lea ua tatou tupu mai, o lea ua tupu mai le faamasinoga e soli faavae, soli tulafono. A na tatou le o i le ae tatou o i le malelega o le Ao o le Malo toe foi i tua, atonu e latalata ai le tofiga o le Atua. Ia na tasi lava le tofiga na mai le Atua i totonu o le Tusi Paia, ia na faapepepe mai ai le Agaga Paia ina ua baptisaina Ioane Iesu, a o lou atalii pele lena ou te fiafia i ai. Pau lava lena. E le i faapea na i ai lava ma se isi mea na faapepepe mai fai mai o le faigamalo lea na ou tofia. Leai, e le i tofia e le Atua le tou faigamalo. Na tofi e le Faamasinoga le tou faigamalo i luga o le soli faavae ma le soli tulafono ae faataunuu i le malelega a le Ao o le Malo ua expire, ua out of date, ua leai se ua le toe i ai. Lea la e molimau mai le Ao o le Mamalu o le Malo o tatou Samoa, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano o lo o i ai i le taimi lenei, ia lea ua saunoa lelei ma tatou faalogologo ai. Aveese la na mafaufauga ma tatou ia e support ina le FAST, e le o le, e le, aua le ninia faatasi le, ia, ia na faamatalaga, ia ma le faamatalaga a le Atua, ia po o le malelega a le Atua la e i totonu o le Tusi Paia, o lou atalii pele lena, na o Iesu lava na fai ai. O le mea la lea e malie mai tatou, ia, aua le le afeina le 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 mimita tele, aua o le faigamalo a tatou lea e i nei, ia e le o se faigamalo foi la le na malo le palota, o le faigamalo na malo le faamasinoga. Ma le faaaloalo lava. Ia, Professor? Ia. Pea ua ita ia le... Ia ua tulai mai tatou taimi lea ua 10 minute ua tea ai le itula e 10 i Sini i Ausetalia nei. Masalo lena ua faatofa mai le afioga i le Professor ia i tatou ona o lea e fesootai atu le tatou laina. Ia masalo po ua uma le maa o le telefoni a le afioga i le Professor, ia po ua leaga foi ia le tatou internet i Samoa. Ia ae leai se mea o i ai, lea la ua faauma atu i le tatou mamalu i le tatou atunuu, ia le agaga o le tatou mafutaga ma le afioga i le ia Doctor Afualo, ia faapena ona tatou malamalama ai foi i nisi o mea o lo o tupu i le tatou atunuu, aemaise lava tulaga faale-tamaoaiga. Tatou talanoa foi ma le afioga i le Taitai Sili, ia Doctor Sailele Malielegaoi, ia o tatou e le talanoa i ni tagata, e talanoa lava tatou i fomai. Ia fomai lava e gata ai fomai, e le gata fomai o le tamaoaiga, fomai i mea tau tupe, mea tau polokiki, ia tatou te le talanoa i nisi lava tagata. O le faaaloalo lena o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e le tuua lava se isi e tou te e talanoa mai ia te outou. E alu atu le foa, ia aumai le tagata e talafeagai ma outou. Ia tatou fiafia la ia lea, e ui ina le toe maua se tatou mafutaga ma Professor i le fiu e vili atu, ia tatou te le iloa lena mea. I tatou pepa, lea ua afio atu le tamaitai o le Maota, ua le lava le malosi ainuu, ia a lea la ua tuu mai e te faauma le tatou polokalame, ia pei ona fai atu o nisi o tatou pepa, Alofi Po, Siamoa pe lua, lea na o tago lafo atu tatou pepa i le aso i le aso le aso Tofi. Ia, ou te iloa te, a le taunuu atu ananafi, ia ua tatau ona taunuu atu i le, na alu atu i luga i le post office, i luga i le express, na tatau ona taunuu atu i le aso Gafua. O pepa ia na ou lofua atu i lalo o le FedEx po o le TNT, ou te iloa lea na ou vaai atu o la ua maua pepa a le tina ia ia Fafagu, ia Fafagu la ua uma ona totogi mai lana pepa e $1000. E fai lava sina, ua alu atu Ainuu ma lana laptop o lo o i ai, e fai lava sina toatele o i tatou ia ua uma ona totogi mai o latou pepa, pei ona fai atu o le $2000+ ia tupe la ua maua mai. Talitonuga a Toleafoa, e atoa loa le tatou, feoloolo loa le tatou tupe ma ave lava ia tele lava se tatou faatau i luga o le taumafaiga lenei, tatou faalogologo foi a o lea ua alu savaliga o le la vaega, ia a tatou ia, tatou te le foi lava i le amiotonu a le Atua. Pau lava lea le mea ia tatou manumalo, ia manumalo i le fai o le amiotonu a le Atua. Tatou Faamasinoga, ia tatalo mo le Faamasinoga a le Afioga ia Tiumalu Matua e fai i le aso Lua o le masina fou, o Aokuso lea. E faapea foi le Faamasinoga i le Afioga i le Taitai Sili ma le hero o le tatou polokalame, le susuga foi i le Failautusi, ia ae le gata o le alii faipule, le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia e fai lea i le aso 8 o Aokuso, tatou tatalo, e aua ne i tatou, tatou tatalo pea, tuu i luma o le Atua, lea ua tatou toeitiiti lava tatou taunuu i le uma o lenei faamoemoe, e le faigofie nei ia faamasinoga, ia ua tatou iloa la e saofafai mai faamasino ia na tele ai le faaletonu, la e saofafai mai lava. Ia na o le Atua lava e mai ai le musumusuga i le mea e tatau ona fai. Ia lea la ua tatou omai e fai le tatou lulu, lea ua alu atu le tatou meaalofa faatauvaa e ala i le tatou lesitala, ia lea lava e lafo mai lava lesitala a tatou vaega. O nisi e le i lesitalaina, la e lafo mai lava, ia lea ua faamaumauina le faalogo atu ea pe ua toafa ea latou ua toe omai, ia o latou lava ia e manao lava e lesitala, ia e le tuua lava mea lelei. Ou te iloa e oo atu i le taimi lea e lafo ai le tatou tupe o tupe lulu, ia e faapena ona taunuu faatasi ma tatou lesitala fou ia. Pule lava oe, le agaga lava o le fiafia ma le agaga faaosofia le agaga o le Atua i le tatou finauina ia lelei. A le afford ina lenei taimi mo le isi taimi, ae manaia lava e le tasi lava le taimi e sau ai le ia le, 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 le avanoa, le avanoa lelei la lea ua fai se tatou sao, tatou uma e le i mafai ona tatou agalelei i le ia Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP i le finauina o le amiotonu, aemaise ia toe foi le tatou faavae ia lou laolao lelei nei. Ae a misi foi, aua le popole, sau pea, sau pea i le isi foi taimi. I lau talitonuga, ia le faatolu ai lea ona tatou galulue le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia matua lagolagoina lenei faamoemoe. O nisi o tatou mai Amerika, faafetai tele, lea ua taunuu mai le seleni a Lilo Fotomanu, ia faapea foi le faletua ia Baby Fred, lea ua taunuu mai le seleni, maua mai le numera e tala ai nei le tatou seleni. Faapena foi ona ou alu atu e lafo atu nei i le post office ia tatou international, o tatou i Niu Sila, ia lea ua maua mai tatou seleni ia na maua mai Na maua mai lava isi e le i alu atu le tatou pepa. Ia faafetai tele lava le agaga. Ia e le taugata tele le tatou pepa pe a fuafua foi i lau masini la e popo. Ioe, o pepa lea, ia atonu o i e tusi ai lou suafa, faapena ona faamauina ai lou finauina o le amiotonu. Ia, o nisi o tatou o le po lea ua alu atu au ticket e 10, ia au pepa e 10, o tusi e 10, sao i au tusi e 10, masalo pe taunuu atu i le aso Gafua e lau fetalaiga Saleaula, Lofipo, pe lua, lea ua alu atu lau oka, e leai se isi o misi, afai o misi atu i taimi nei, latou e faalauiloa atu i le aso taeao. Ia, faapea foi ia tatou tusi i Niu Sila, ia, lea ua alu atu tusi o le ia Seiuli Fatialofa, ia lea ua avatu tatou tusi e 10, 20 tusi e lafo atu. Ia mo tatou ia mo le faamaga faapea ia po o le tupe Niu Sila po o le tupe Ausetalia. Ia, o le tupe Ausetalia pe a fai nei i Ausetalia, a faapea o se pepa la e mai Niu Sila, ia o le tupe Niu Sila aua o le tulaga na i ai. A faapea la e faatau mai lau pepa i mai oe i Niu Sila nei ia Toleafoa i Ausetalia, ia faaaoga pea le tatou tupe Niu Sila. Ia ae mo le silafia, e, a tasi lau tusi mai Niu Sila, ia ae lafo atu la e Toleafoa lau tusi e tasi lena, ia ua maua ai isi pepa e fia i totonu. Lona uiga, pe foliga mai e le fai se tala faataitai, a faapea e lafo atu Toleafoa le pepa e tasi i Niu Sila, ia mo lou silafia, e aumai atu loa pepa e tasi, ia lea ua totogi e Toleafoa pe a ma le $30 ma ona tupu e lafo atu ai. Lona uiga a faapea e $30, ia tusa e tasi le isi tusi na ua na le ua ua alu ai le afa o le isi tusi i totonu. Lona uiga e te nofo lava oe ma fita faa le mafaufau pe e faalogo mai e te sau mai Niu Sila pe e manao lava foi lea faauefe lea le tupe a Toleafoa lea e send atu ai le tusi i Niu Sila. Ia na ua le tau faaleilua. Ua avatu le tusi e tasi, ola, pei la ua gau tele Toleafoa i le operation lea la lelei. Ae a faapea e avatu ni tusi pe tolu nai luga, ia pei la ua tau feoloolo, ia uefe le tupe a Toleafoa la e send ai le tatou tusi. Tatou i Amerika, faafetai tele lava, e alu lava tatou i le Tulafono, afai lava o le tupe Niu Sila, tatou o i tupe Niu Sila. Ioe, a sau lava le ticket mai Niu Sila, e ave lava e au i Samoa o ticket ia mai Niu Sila, faapena foi ia Amerika, e alu lava e, ae pau lava lena o sina au fesoasoani atu, ia lafo atu la le tasi, a, e sili ona ou sau faapea atu, ia lou tasi, lua, tolu, i lo le maumau atu lena seleni a le uma uma tatou seleni i le faamoemoe mo tatou i Niu Sila. Tatou nei sini i Ausetalia, lea fai mai e le mamao le mea e nofo ai le isi aiga, fai mai, faamolemole atu le fua pe mafai ona send mai lau, ou fai atu, oi sole, lona uiga se mea o le $12, e alu atu e fua i le post office, ae la e le mamao le mea ou te laalaa, ta le o te laalaa atu e avatu tatou tusi. Tatou i nei sini po o fea nei sini i Ausetalia e te nofo ai, ou te alu atu e momoli atu e sefe mai lena $12 atu le fua e lafo atu ai lau tusi. Ia ae loa foi e te latalata mai, ia susu mai piti atu ou tusi nei. O lea ua tatou galulue faatasi, ia, mai le faatuatuaga a le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP i le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua, ia lena. Le isi mea e ao ona silafia e tatou nei, i tatou ia le Maota o Samoa Viiga i le Atua, o le tatou price lea sau, o le kuaka eka, ia le sa, $20,000 le tulua, $20,000 le tutolu, 15,000 le tufa, 15,000 le tulima, 10,000 le tuono, 10,000 le tufitu, 5,000 le tuvalu, e 1,000 le tuiva, 1,000 le tusefulu, 1,011, 1,012. Lona uiga pe foliga mai toe alu lava le isi 100,000. Mo le silafia e tatou, ona o lea e i ai foi tatou lea e fesili mai foi nisi ia te au, o le kuaka eka, o le kuaka eka i o i Samoa. O le 20,000, o le 20,000 i Samoa. E le se 20,000 a tatou i inei. O tatou pepa la e faatau tupe Ausetalia, ae a maua le tatou price, o le price Samoa, mo le faafaigofie. I finale pe nisi te ofisili tulaga le, leai na o le pepa lava o le price, o price, o le price i Samoa, a o le tupe, tupe tatou i Ausetalia. Faapea la, faatau lou pepa i Samoa e $5, e te maua le price lava lena e tasi. Faatau lou pepa i Niu Sila, e $5 i Niu Sila, o le price lava lena e tasi. Le price lea i Samoa, a faatau foi lou pepa i Ausetalia, ia, e faapena foi, o le price lava lea i Samoa. E le mafai ona faapea a e malo i le tupe Ausetalia, ona faapea lea, ia e aumai le HRPP nei e faatau ai se kuaka eka i inei i Ausetalia. E leai, o le kuaka eka lea i Samoa, ona tatou e sii uma le faamalama ma tatou o i le tatou atunuu pele Samoa. I tusa la e fai i Samoa uma ia price, a o tau o pepa lea i inei, ia o tatou lea tatou te donate ina lenei lulu aua le sailiga o le amiotonu. A tuu foi se isi itu, pei o le tupe lava nei a Ausetalia ma Amerika ma Niu Sila, pei la e manaia le value e maua ai le seleni. Ia, o le tulaga lena e i ai, e 2,000 tickets a le Maota o Samoa Viiga, a lea na aumai ai tatou, ia, e 1,000 e alu i o i Melepone, e 1,000 e alu i Queensland, ia, e 3,000 i Niu Sila, ma le 3,000 i Samoa. O tatou la, e 2,000 tatou tickets i inei. I le taimi nei la, lea ou te vaavaai atu, e le o afa, ae pei o le kuaka la ua i ai, a o lea faatoa tasi le vaiaso. E le i atoa foi le vaiaso ua kuaka. Lona uiga e tatau ona uma le vaiaso lea, ua tatou laasia le afa. A o le kuaka lea ua i ai tatou i le taimi lenei. Ia, e ono vaiaso lea tatou te tamoe ai. O lenei faamoemoe, ia, e mafai lava ona fai pe a tatou loto i ai. Leai lava se mea e le mafai ona fai, e mafai uma lava mea uma i luga pe a tatou loto i ai. O le mea e i ai le loto, e i ai foi auala e fai ai. Ia, o le pei o le tulaga lena ia i tatou, Manaia le tatou amataga, manaia le tatou meaalofa ua alu le $15,000 Samoa, sosoo atu ma le tatou $19,000 lea ua alu atu, ia a o lea lava e tafe mai lava le faamanuiaga a le Atua ia te outou ma matou, ia tatou te taumafai pea, taumafai pea se i oo lava ina manuia tatou faamasinoga, ia ona lea e iloa ai loa, faatoa iloa ai loa le upu, faatoa iloa le auro i luga o le afi. Faafetai tele i agelu, toatele tatou agelu lea e i ai, aemaise tatou agelu mai lalo i lalo i Wellingtone, tatou agelu mai o i Aukilani, ia agelu mai Melepone, agelu mai Kuiniselani, agelu nei i Sydney, ia pei ou te faitau atu pei ua ono ea agelu o le tatou mafutaga o la e i ai. Ia talosia ia lava na agelu. Ioe, a o le mea lea e i ai nei, ou te vaai atu o la e faasolosolo mai le tele o agelu. Ia a o tatou foi lea i luga o le Vaega Faaupufai o le FAST, ia po o le Tautua, ia, o le pepa lava lea e tasi. Ia, e taatia ia na suafa FAST ma le, ia, ae omai e faatau le pepa aua le finauina o le amiotonu ia toe sao le tatou Faavae. E le mafai ona sao le tatou Faavae i lalo o le Vaega Faaupufai o le FAST, o mea manino na e tatau ona tatou malamalama ai. Na o le HRPP lava e mafai ona toe faasaoa le faavae o le tatou atunuu. Ia, a o tatou lava ia sa sese le FAST faapea sa tatou sese, aua sa sese foi Toleafoa i nei faasalalauga sa fai, ia, na ua tatou iloa le mea sao. Ioe, ia, na o le faatalotalo hai FAST, ia, ae faatau le tatou pepa lea, sailiga, aua a manuia faamasinoga, toe sao le tatou faavae, e leai lava se isi o tatou e lokaina. Tatou uma lava tatou te fiafia, ia, aua o tatou ua manumalo le amiotonu o le Atua i totonu o le tatou taumafaiga. Ia, o le tala lena, se upu foi ua le tautamalii i le tala a Toleafoa, po o se mafaufauga foi lenei aso, ia, lafo i nuu le aina. Mai i ai le alofa o le Atua tatou te faamavae lenei aso, tatou toe mafuta foi i le aso taeao. O lea ou te i ai i le fale i le aso atoa nei ma ua alu e kiliva tatou pepa, tatou e nofo i Sydney, ia la ua ready uma tatou pepa i luma i o, e mai loa ma avatu a tatou pepa. Faafetai tele lava, o le mafai ona mention atu outou suafa e toatele outou, ia atonu o le aso taeao, maua le malosi o Ainuu ia faaauau ai le tatou polokalame lea ma le afioga i le Taitai Sili i le aso taeao. Maua tala o lo o manuia ia le afioga i le tatou hero ia Rimoni, sa matou talanoa, ia o la ua fiafia lelei i lana faigamalaga. Malo lava ia tatou i Melbourne, vaavaai atu foi i luga i video le tou agalelei ma tou agalofa i le faigamalaga a le tatou hero. Faafetai tele lava i Taitaifono o vaega taitasi, vaai atu foi le fetalaiga ia Asiata ma le latou vaega i Tamaitai po o le Taupou ia Miti, ia faapea foi le le fetalaiga ia Namulauulu ma Trish, ia faapea foi Tupu ma Tamalii i le latou vaega ia o le HRPP po o le Aiga Malosi, ia faapea foi se tasi foi o vaega le HRPP foi, ia latou foi o lo o taitaia, ia pe tolu latou group, vaai atu lava i le fiafia, sagisagi, malo, ia faamanuia foi le Atua i mea uma o outou faia, faatasi foi ma i tatou sa talimalo nei, faapea foi i Niu Sila, i Aukilani, lalo Christchurch, faafetai tele lava, e le lava upu e faaleo atu ai le fiafia o le loto i le matamata atu, ia o lo o faapena ona tafetafe mai le agalelei o le Atua tatou te finauina Lona amiotonu. Ia lea ua sosoo atu le asiasi atu a le Failautusi i o i Kuiniselani i le Susuga ia Leota, Kolisi Leota, ia po o le Lapa, Faaolioli ia Lapa, Kolisi Leota le latou Peresetene, ia faapea foi le Tamaitai ia Katerina ma le latou foi vasega tupu ma ee o le tatou atunuu. Po o fea lava e faatau ai lau pepa, pe faatau i le Maota o Samoa Viiga i le Atua, pe faatau foi i Kuiniselani, pe faatau foi i Melepone, pe faatau foi i Niu Sila, po o Amerika lava, po o fea e faatau ai, e tasi lava le auga o le amiotonu o le Atua. E alu sao lava i o e totogi ai o tatou loia. Ia, lea ua tatou faalogologo mai le fili i le tatou tapenaga, ia e le malolo foi le fili. E faapena foi ona sau foi le fili, amata foi ona aua o le fili muamua lea na sau i le aso muamua, fai mai o le a sai sai, sai sai a outou pepa lulu na, sai sai le suafa o Iesu. Ola, te ofo ma le le matau o nei tagata iā Iesu. Ia, e soona sai sai se isi mea, aua le sai sai le amiotonu, ina i mea ane ua e afaina i le taimi mulimuli. Ae lenei taimi, ia, faasoifua ia le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso taeao, ia po o le afa le 3, po o le 3 mo le aso taeao. Faafetai tele lava Mike mo se tatou pese e faauma ai le tatou polokalame.